Oyente, bon tardi. Awe, 19 di novèmber 2024, nos ta bai presentá bosnan atrobe, duna bosnan informashonnan over di deporte. I awe mi tin un invitado tambe, mi ta kere ku lo ta hopi balioso, hopi ke men di hopi informashon e lo bin trese pa nos. I ta lokual ku ya nos tur ke tende di dje tambe. Kiko ta kiko ku laga nos bisa selekshon di Boneiru di futbòl? Esnan ku a kome kawa laga nos bisa bon probecho, esunnan ta kome bon apetit, i esunnan ku ta tin kibrante salú beterschap manera ta bisa, i esunnan ku a kumpli año. Laga bolo bai un pabien di nos parti, laga bolo bai i laga bolo bin. Bo sa komprendé? Ya, nos ta akinan esun ku hasi aña ku tin gana di trese pida bolo pa nos. Boris tin gana di kome pida bolo, an bolo, boli kashupete. Anke ku hopi hende ta gusta boli kashupete, pero ami ta mas tantu Amante di bolo di pruim. Esei mi gusta hopi, bo comprende? Ok. Laga no ranca sali mesora, mi ta bai cuminsa sa mayoria, mayoria bia mi ta cuminsa di pafó bin paden. Laga nos ban wak ki ta pasa. Como bol, como bol tin e weganan di clasificacion pa Mundial 2026 cu awe djamars 19 di november 2024 bo ta haña cu ta bai tin wega. Ku pa kuator bo tin Bolivia, Paraguay, pa despues shetor bo tin Colombia, Ecuador, ochor Argentina, Peru, ochor tambe Chili kontra Venezuela i kuartu pa nuebe nos tin Brazil kontra Uruguay. E ekiponan aki tur ta bateya pa mira ken ta bai mundial. Ke men di e. Standing, awor aki na e momento aki si ta asina ki el a kaba, bo ta haña e seisnan promé ta sigui i esun numero shete tin ku bai un wega aya bandanan pa por bisa ku e tambe ta klasifiká. Ke men di numero uno riba e ranking nos tin Argentina ta numero uno tin 11 ga 22 punto, Uruguay ta siguié na di dos lugá, el a kita Colombia for di dos lugá, tin 11 ga 19 punto, nos tin Colombia di tres lugá 11 ga ku 19 punto, Brazil el a subi, Brazil ta banda di numero ocho ku nuebe nai, el a krekeché krekeché el a subi si, mi ta kere Brazil ta yega den top, un mundial sin Brazil. Un mundial sin Argentina ta un mundial, laga nos bisa ku aki bandanan, pa nos banda aki e ta e ta un mundial sin sin smak. Dus ta pa ami tres ekipo den mundu ku ta ku laga nos bisa ku tin ku mester ta den mundial ta Argentina, Brazil, Alemania, ke men di ta paisnan di mes Spaña nan aki tambe ta bini pero un mundial. Sin un de tres ekiponan, pasobra e ekiponan kasi nunka nan keda afó, nan keda afó for di un mundial. Nos a sigui ku number sinku, bo tin Ecuador, tin 11 ga 16 punto, Paraguay tin 11 ga 16 punto, e ta number seis, awor nos tin number shete ku ta Venezuela, esei ku awor aki na bai, bo ta haña ku e tin ku bai hunga un wega yabanda pa e por mira ku ne ta klasifiká. Na e momento ki Bolivia, Peru ku Chili ta pafó. Ke men di esei ta komo bòl. Mañan ku Dios ke nos lo bin ke resultadonan pasobra e ta interesante i pa nos mira ken di nos region aki òf Zuid Amerika ta sigui pa mundial. Mi tin otro un informashon ki kaminda ku hopi biaha. Nos ta, mi, mi ta gusta duna e, e tipo di kosnan aki, ku ta lo siguiente. Bo tin e hungadó di bala konosí den mundo awor aki, e ta un afrikano ku ta hungando bala na Europa, ku ta Saudi Mané. Mané a bisa na dado momento promé ku la bai hunga bala na Europa, Foi su lugá fe su kaminda ku el a nase i kaminda el a krese ta Bambali, ke men di den Afrika. El a bisa ku e ta e ta komo si bisa e ta e palabra mi a lubid'é un rato, pero e ta primintí ku e ta e lo bini bèk anto. Ora ku ne hasi su karera di di futbòl profeshonal e ta bini ku sierto kosnan pa Afrika i pa Bambali. Awor kiko ta pasa? El a traha awor aki te awor aki ke men di ainda e tin bai gana muchu mas tantu sèn por ta e por traha mas kos. Na e momento ki ya el a traha un hospital di 693 mil dòler pa su lugá. El a traha un stadion, esei si nan no a buta e prijs ainda kuantu la kosta. El a traha un skol di 350 mil dòler. El a duna henter su famia ta haña 70 euro pa luna. Ke men di, bo mes sa, 70 euro na Afrika, e ta bira 70 miyon di nan sèn. Ke men di ta milionario famia i ta. E ta, el a sòru pa provide di 4 gigabyte di internet. E ta duna laptop na studiantenan, esunnan ku no tin. Ke men di e manera aki, mi kier a djis bis'é pa nos sa ku den mundu aki tin hende ku bon kurason, hende ku bisa, Mi a sali fe nada, mi a bira multimillonario, mi ta comparti cu mi pais. Ojalá nos hendenan djaki banda tambe por pensa asina ey, duna un tiki vooral na nos FKPD, nos handicapnan, ya handicap no, esunnan desabilita. Bo ta haña cu mane nan ta yam'e the African Diamond. Esei tabata mané un tiki. Nos tin tambe ku ayera Kòrsou den futbòl natural Kòrsou a sabi di gana di Saint Lucia. Akinan nan ta bisa ku den un stadion Erilio Hato Ergilio Hato hopi hende mas a yena ku djabièrna último. Kòrsou a sa di gana di Saint Lucia ku skor di 4-1 den e partido di CONCACAF Nations League. Ku e viktoria aki Kòrsou ta promové bèk den Liga A di CONCACAF Nations League. Huntu ku esaki Kòrsou a klasifiká naturalmente outomátikamente pa e próksimo edishon di Gold Cup otro aña na Merka. Dus Kòrsou ta dal Sint Lucia 4-1 ku Dick Advocaat na kabes, ruman. Dick Advocaat ta ken ta hasi wega, ami konosé e meneer aki fe den aña 80, na e final di aña 80, hopi hende na Hulanda yam'é loko pasobra e ta un di esunnan ku a kuminsá skohe hungadó hóbennan. E a bini ku ne trio Rijkaard, Gullit ku Van Basten den selekshon. El a bini ke Van der Kerkhofnan. Anyhow, nan a yam'é loko asina ta bisa e grandinan mester a sigui hunga. E di no, ku mi ta prepará pa mañan djoske. Anto, dus esei el a hasi i e ku e trio aki Hulanda tabata tin e viktoria kaminda ku el a sali e kampion di EK na aña 88 kaminda ku su frutanan a duna Hulanda e kopa di mas haltu ku Hulanda por a kue den su historia di futbòl profeshonal. Dus Advocaat ta un persona hopi renombrá, el a hasi diferente team kampion. Mi ta kòrda la ku e Ado Den Haag nan aki fe den bòm hisa. Anto ami gusta entrenador asina. Mi no gusta entrenador ku ta haña oro anto mantené den oro. Mi gusta esun ku ta haña koper anto hasié oro. Ke men di e kos ei mi gusta mashá. Esei ta mustra ku bo tin talento, esei ta mustra ku bo ta bon. Nos tin tambe pa Boneiru. Djo di volleyball homo. Djo ta na Portugal. Djo tin ta den congresonan masha grandi mes. Djo, mi ta warda bo manera cu bo yega pa bo bin den programa pa bo bin conta nos tur locual cu bo a logra y tur locual cu a pasa segun e congresonan. Parce cu el a bira Boneiru no a bira lid di un de partinan ma e ta comprende como FIFA. Direct sin bai via via di yun luga. Anto mi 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 a el a manda un par di kos pa mi kaminda ku mi ta mira kuantu sèn ta drai den volleyball den mundu aki. Anto mi di te mi ta bis'é e ke men di awoki Boneiru ta bai un tiki sèn di esei ta bai buska tambe e ku Gisette ke men di laga djo ku bo ta skucha mi. Wanneer bo yega nos ta palabrá pa bo ta den programa. Bon? Ok. Dan jo, nos ta check. Bon shownan, nos ta bai over mesora pa nos kombersá awe ku nos head coach òf laga nos bisa ku nos bondcoach di Boneiru ku ta Rilov Janga i el a bini ta hasi un bon trabou shownan i buskando e hungadó yòngnan meskla nan ku esunnan mas avansá òf un tiki mas eksperensia esei ta tremendo. Rilov bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi Rey, bon tardi na bo oyentenan, bon tardi tambe na Boris. Rilov, kon a bai? Mi a komprondé ku no ta tur hende yega fe pafó ainda Boneiru, òf tur a yega kaba? No, tin un delegashon a yega ayera tardi kuator. Anto esunnan di Hulanda tambe mi ta kere ku tur a yega, pero tin algun hungadó di Bonaire anto ku mas miembro di e staf mester ta yegando den transcurso di dia awe. Dikon retraso asina aki? Kiko esei ta airlift of? Ya, esei ta e parti di organisatoriamente atrobe komo ya ku ora bon mi ta bondscoach mas tantu kon a do e parti di biahe ku eseinan ta FV mi ta kere ku tin hasi e pregunta pero nos a bula den diferente grupo por ta pa Bula den region di Caribe ta hopi ferfelu, anto pa bo haña aviacion cu eseinan anto mi ta kere ta p'esei e vuelonan tabata asina, nos no a bula un grupo hunto, nos a bula den diferente grupo. Ok, esei ta bon. Ok, conta nos, con a bay cu e seleccion, kico t'e plan, etcetera, ban. Bon, bo sa Rey, laga mi kuminsá na gradisí tur hendenan ku a yuda, vooral parti di trabou, un chef tambe ku ta koperá ku bo semper. Pasobra ya, sin bo tin ku komprendé ku no ta bo trabou, bo ta hasi esaki den banda di bo trabou. Parti famia ku tur amigunan ku por a sostené hendenan ku tabata sponsor anónimo den banda pa a yuda e selekshon pasobra al final e logro ta di nos tur. No ta di e hungadónan ku e staf ta un logro pa Boneiru ke men mi ke sali felisitá tur hende ku di un manera pa otro a yuda mi pa ku e selekshon pa nos tòg por a logra e meta ku nos tabata tin pa a mantené den Liga B. Anto e ser supremo tambe pasobra sin dje nos ta nada pa nos por a logra tòg riba e ruta ku nos ta bayendo. Ok, nos a mantené den Liga B, ke men di otro aña ku Dios ke nos ta kuminsá den Liga B. E intenshon ta, e plan tabata ta pa mantené den Liga B. Esei tabata bo meta, pasobra mi a tende bo diferente biaha den diferente entrevista kaminda bo bisa esei nos ta bai. Awor bo a mantené bo mes den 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 B. Awor e intenshon ta pa bai A? Bon, bo sa biniendo bek riba e Bo pregunta rei bo sa e aña aki tabata un aña bo sa hopi pisa anto ku ya ku nos a logra hopi metanan. Nos a kuminsá fei na mart ku nos tabatin un amistoso ku na DC United kontra Salvador ku nos a empatá uno uno anto einan nan bo a kuminsá mira ku e ekipo tin potensial si ora ku bo tin tur hende anto na yüni atrobe nos tabatin un bo bisa un Talenten da kamp pa buska un adona na Hulanda ku nos a enfrentá Sint Maarten Hulandes ku nos a sa di pèrdè tres un. To nos a tin otro un weki fugeyo tambe ku nos a gana tres un. To despues ora ei bo tabatin un preparashon ku un tim mira ku bo ta tin pa e Nation League B pero na kaminda bo a bin pèrdè un adon to ku kada bes bo pèrdè un adon bo tin wak kon pa bo yena e burakunan. To ta ayera ora nos tabata biaha mi ku mi asistent Naftali Rier, pasobra Fresh ta yega awe. Mi ta bisa magina bo ku nos tabatin tur e hungadónan ku nos a konta ku nos. Nos tabatin un Gio Felicia ku hunga na DC United, un tremendo hungadó ku ya nos no a keda kla ku su pampelnan ke por hunga pa Boneiru. Ta tin otro hungadó Ezekiel Frans tambe ku ta den liña defensivo ku bo tabata ke tin ku ya nos no por a konta kuné. To ya promé wendo ora a logra haña Hoover bek, despues ya riba temanan ku mi ke bai kuné bo ta pèrdè Hoover p'e dos wendonan, bo ta bolbe pèrdè un forsa e hungadó Puriel, sun mes den entrevista Chesun di Almere City ku tambe tabata un forsa sigur den mediokampo, bo a bolbe pèrdè p'e dos. Ultimo wendownan anto bo ta tin nos kapitan ku tabata Anita anto bo ta sinti e falta e spiritu e spijt en veer ku Anita tin anto esei bo no añe di niun hende e pusha e kapitan e motivashon ke ta ta por sierto hopi druk mi no añe pa yam'é un pronto rekuperashon p'e kila operá su rudia spera ku poder di Dios e ta pronto riba tereno di vèldbèk su deporte ke gusta anto ta asina pa pèrdè algun hungadónan anto bo mester a sigui traha ku loke tin pero tòg ta hopi satisfecho. E meta tabata pa keda den bay pero na kaminda bo mira ku tur e weganan analisando nos ta pèrdè riba detayesnan chikitu bo ta kere ta falta di esperensia ku hungadónan yòn pasobra e chèns tabata tei ku nos por a Klasifiká e pool mes, gana e pool. Ke men di bon mira ku Boneiru tin potensial awor aki ya. Ban spera di parti FFB tin hopi kos organisatoriamente ku nos tin drecha. Nos tambe komo staf ke men di. To mi ta kere honestamente nos no tabata kla prepará pa por a bai un Golden Cup òf pa ta den Liga A. Nto no parti futbolisticamente mi ta kere organisatoriamente paso mirando den Liga B ta enteramente otro un scenario nos a biba na Salvador nto ayera mes nafta a wega ku mi ta bisa di lof awoki nos tin ku baha fe den nobia paso nos no ta profe mas sinti no profesional manera nos tabata wordo trata na Salvador ke men di ta yegando kas bek pa bira mane E wega ku nos a hasi kuné na Vidú, ke mendi nos a bin bèk den nos normalidat. Pero mi ta kere akinan bo ta sinti falta ku hendenan mester brasa e selekshon, manera e entrevista ku mi hasi prensanan, manera un voorbeeld boso no ta yega un trein wak kiko ta doló di e selekshon ku eseinan. Anto un parti bo ta motivá e hungadónan ke esei tambe. Anto na Salvador bo por a mira hendenan ta ègt biba ku E futbòl. Nan ta kritiká e selekshon fuertemente, pero tambe nan ta biba ku nefe na airport ora bo yega prensanan tur train ke men di bon por kana riba kaya mes enda nan ke tene un entrevista ku bo. Anto ora kritiká tin ora ta bon pasobra di kritiká bo ta siña pero ora bo kritiká ku kiko bo por aportá ku kiko bo por yuda na e selekshon. Awor bo ta papia ku hende kritiká. Tin ora tin hende ta critica negativo, tin hende ta critica, laga nos bisa constructivo. Anto ami gusta critica constructivo. Critica negativo esey plama bo ta plama otro hende fe otro of grupo fe otro. Y mi a tende diferente hende critica negativo y mi a tende tambe critica positivo. Tin hende ta bisa tende ke ah Boneiru por yega yun caminda kico kico, ma pero Nos mester keda kere ku nos mester por yega un dia pasobra nos ta mesun hende ku tur e futbalistanan. Ki bo ta pensa di esei? Bon, sin engañá bo, e krítika masha dia mi a bira siegu, mi a mira muda ke men di e kosnan ei lo no ta kibrá mi paso kumienso di e selekshon feo no ta tin sei, hopi hende no a rilòf, no tin eksperensia pa karg'é ya. Anto mi ta un gai ku nunka mi ta laga nada kibra mi fe tempu mi ta tonga futbòl anto ya awe nan mes por mira hopi ku tabata tei nunka nan no por a hiba e selekshon n'e nivel ku e selekshon ta aktualmente pero ke meni tòg a keda pruba ku Rilòf ku un dirigí niun tim un ta por e ta logrando kos ku nunka di nan tur ku ta tin chèns nunka no a logra anto ami ke tu bai mi tin un abrí tur hende ku konesé mi tur Conseho tur hende cu e a bel mi, mi ta tende nan conseho cu eseinan. Pero berdad mi tambe a mira cu Boneiru tin e potencial cu un dia nos por yega, pero nos mester ban cuminsa traha, prepara, trempan. Anto loke cu mi a analisa tambe mi a mira cu nos hungador localnan mes tambe por, pero t'e parti mentalidad. Anto Un staf tambe ya atrobe ta keda na FFB unda nan ke bai ke futbòl unda nos ke ta. Pasobra si nos ke keda mantené den B òf un dia pensa ku nos ke yega Golden Cup, nos ke bai Liga A, nos falta hopi pa drecha organisatoriamente. Nan ta hasiendo nan bèst si, pero tin hopi kosnan ku nos lo tin ku drecha. Nos no por sigui drai manera. Ku nos ta drai, si no nos lo yega mene. Bo kompará un Salvador, Sint Vincent, Grenadines ku Montserrat ku nos, na tin un staf di mas di dies persona. Bo ta haña un coach ku ta spesifikamente pa performance, Ku ta parti kondishon so den nos staf mi mes tin ku kue kondishon bo ke men nos mes tin ku hasi tur kos anto e ta bira un dado momento un trabou hopi duru pa abo anto si nos ke yega na e nivelnan ei nos mester kuminsá yega un manera o un forma anto loke ku mi bisa FV hopi bia ku bo no por sigui maneha e selekshon riba nan forsa nan tin ku sali buska un sponsor paso Mi deseo ta tambe ku bo paga e gainan pa tren, anto e ora bo por eksigí mas di nan. So bo por mira un Oliana a un tremendo partido tòg ku ta un hungadó lokal, pero bo por a mira ku Kram a kue keseinan. Anto mi ta kere e huiswerk tin kuminsá no na selekshon so sino nos ke yega pa parti di klupnan Tambe, mane hungadónan bo mester haña nan kla, no na selekshon bo tin bin bou op kondishon ke esei nan tur. Hopi di e futbòlnan bo nos ta hungando, ke mi timnan ta ganando riba talento, pero no ku tin un sistema, ku tin un plan di wega. A dura mi dos aña pa e hungadó lokalnan a kuminsá komprendé e grupo ku ta tin hopi kontentu ku nan. Ku bo tin ku hunga un futbòl struktura, sistema, plan di wega. Mi tin un futbòl labriento. Mi ta kere ta esei tambe ta e forsa ku nos no a pèrdè weganan goleada, skornan habrí, ma no ta pasobra tin un plan, tin un sistema ki ora ta ataká, kon nos ke ataká, kon nos ke defendé. Anto si nos kuminsá ke eseinan fen na klupnan, anto bo ta kuminsá hasi e hungadónan konsiente. Anto mester kuminsá hasi kampionato tambe. Mas atraktivo pa e hungadónan tin gana di yega train pa hunga futbòl ke men di ta tur hende tin duna di nan banda si nos ke yega. Mi ta tende bo bisa kuenta di bo mester hasi bo staf mas grandi. Bon si laga nos bisa si FFB si direktiva di FFB pasobra ta FFB direktiva di FFB bisa bo tende ki. Mi ke pa abo handle e kos ki òf duna un hende opdracht pa handle pa amplia e staf paso mi ta kere na Boneiru mes tin entrenador ku por yuda bo na Boneiru ora e bia e ora nos ta wak pero na Boneiru mes tin hende ku por yuda bo ami ta kere ku tin hende ku por yuda bo i ya ku nan esei ta parti mi parti priva ku mi por bisa ta ken ma na radio mi no ta bai bis'e. Pa bo amplia bo staf durante di añ, durante di preparashon pa bo bai hunga bo weganan. Si FFB tira esei den bo skochi bisa bo organis'é pa mi, bo ta di bo ke mende bo ta tum'é pa organis'é? Bon, atrobe loke ku mi ta kontestá mi ke pa niun hende interpret'é robes of comprende mi malu. To cu e guy Pedro cu ta den staf nos ta filtra mi ta kere e nivel cu e seleccion ta bayendo na Boneiru actualmente no tin niun hende cu lo por yuda e staf paso eigenlijk mi mester di un hende na Hulanda cu por scout hungadornan pa mi cu por wak pa sigui trece hungadornan di nivel anto mi mester un hende den staf cu Mas nivel ku ami anto pa mi tambe por ontwikkel sigui krese kuné ke mesei mi ta kere ta sinti falta di dje pasobra kon ku bai bin na Boneiru ta un grupo chikitu bo ta train to manera un voorbeeld ban ku un voorbeeld riba Aruba mi hopi bia nos ta kritika ta un kos grandi Boneiru ta logrando Aruba a Promové dos bia pa Liga B, ba bek. Boneiru a bai promé bia den Liga B, mantené den Liga B. Aruba, nan ta reuní un bes pa luna, Sint Maarten Hulandes tambe ke men. Nan tin un hende ku ta wak e hungadónan na Hulanda, nan ta reuní ku nan un bes na Hulanda, bai wak nan train, nan wega nan teori por feedback ku nos aki na lokal, ku Rey, bijvoorbeeld Rey Finis, e ta den ritmo di wega. E ta den kondishon ku eseinan ke mi ta kere esei mester tin anteori ku bo no ta buska hungadó riba gòk. Ke men ora hungadó bin bo sa ku sigur ku e ta bon. Ke men mi ta kere ta e parti falta si nos ke keda kompetí den B anto ku mira pa bai Liga A òf pa Golden Cup. Paso otro aña atrobe mester dos siman y sosiego tres siman ahí pa bai traha un plan nobo pa FV paso mirando cu otro aña no tin nada pa e seleccion. Dor ku nos no ta na FIFA. Anto ora bo deseo ta atrobe ku bo lo ke hunga dos wega amistoso por ta un na mart, un na yüni. Anto pa asina pa bo por sigui purba hungadónan nobo prepará. Pasobra si bo bai keda un aña pará sin hasi nada pa bo le dal dies stap patras. Mende ora ki mirando ku ta 2026 tin Nation League sèptèmber bèk. Pero por ta e preparashon mester kuminsá fe yanüari ku mira pa 2026. Anto ku dos wega amistoso si lo poña un na kas ta hopi bon pa e pueblo di Boneiru tambe. Mira e selekshon porque men ta plannan ku bo tin pero atrobe tur kos no ta den bo man ta di parti direktiva di FFB ku nan lo por kumpli ku bo kondishon ku bo deseonan ku lo bo tin. Mi ta kere Luti mester tende ora ki i mi ta mi tin un konfiansa ku Luti lo kumpli ku Ku, bon, e ta bisa tur ora, e no por kumpli ku tur kos, pasobra e no ta Dios, pero e ta purba kumpli ku mas tantu kos ku ta posibel. Mi ta, e pregunta aki, bo ta, bo tin e hungadónan ku ta hunga na Hulanda, bo tin e hungadónan ku ta hunga na Boneiru. Bia pasá ku bo ta aserka nos, mi a puntra bo e pregunta kon kon e ku e diferensha ta grandi entre nan. Bo bo a bisa mi ku esun di Hulanda, manera awor mi bo a bisa esun haña kramp etsetera. Kon ta kuné awor despues un par di luna? Kon ta e e nivou nan a yega un tiki serka otro òf la keda meskos òf la bai mas leu fe otro? Bon, wak, atrobe depende ki hungadó di Europa ku bo buska. Pasobra si bo kohe un voorbeeld riba Jort van der Sander ku ta ègt un profeshonal, si bo bisa bo kompará e nivel e ta hopi alto. Anto bo por a mira tambe komentarionan, remarkenan rondó di dje na Salvador ku nan tin gana di tin un hungadó manera dje den selekshon òf den un klup na Salvador, pero e ta ègt un profeshonal. Anto e hungadónan di Hulanda, otro ku tin, ta kasi meskos ku esunnan lokal. Nan ta semi amateur, nan tambe ta trabou, train, pero solamente na Hulanda nos tur sa tin mas fasilidat ke eseinan. Anto na Boneiru mi ta gaña bo talento. Nos ta hopi bon si bo mira, pero nos no ta gusta train, anto esey ta e problema di nos local. Pasobra bo por draai un seleccion cu mayoria di hungadornan local, pero si nos bisa ban cuminsa fe januari preparacion, bo ta yega veld, esey ta e realidad, tin ora tin hende por a pero ta e berdad, bo ta yega a bo ta arma bo cu dos tres ta yega train. Despues sinku òf kada bes ke mendi e mentalidat mester drecha sa kiko nos ke anto bo por yega ku mayoria hungadó lokal pero atrobe esei ta den nan mes man anto esonan ku a mak mei ke liga B ke nan a mira ku ta enteramente otro un panorama e kos ta ta ègt un bit di pròf nan ta biba anto un voorbeeld bo kue un hungadó lokal Barry. Pero atrobe ta otro mentalidad pasobra el a hunga prof caba el a bin cu ta yega tur train e no ta faltaba un train anto bo ta mira cu su nivel tambe den e wega ke men bo ta mira echt esunnan cu ta duna cu si tin e cos na serio bo ta mira e resultado ta refleha riba veld tambe. Ke men di e ora ei toch bo ta bisa Boneiru tin talento Pero e mindset den esey mester cambia, anto ban train pa nos por yega mas leu. Sí, corectamente, sigur. P'esey wak, riba e nivel cu nos ta e parti, si nos ke yega e profesionalismo, bo mester tin un psicoloog tambe den bo staf. Anto ta nos mes, bo mes tin haci trabou y train psicoloog, papia cu hungador, cu tur esey. Pasobra un hungador mane cu. Problema por ta si bo tin e psicoloog bo ta skakel in pa e por papia ku e hungadó. Ma ma Rilof si bo si abo pidi esey na directiva di FFB bo no hañ'e? Bon p'esey mi ta bisa bo no ku mi ke papia malu di directiva FFB tin hopi kos mester drecha pero nan ta haciendo lo maximo di nan banda pa por cumpli paso Bo laga nos mira e aña ki mes nan a cumpli cu dos amistoso cu nos di parti di staff tabata desea. Ke men di pero nos mester keda den nos realidad tambe cu nos no ta na FIFA. Ke men di cierto momento FV ta purba haci milager anto cu nan ta logra. So bo bay awor aki a bira tambe cu montaña niun hende ta haci un cos pa bo boluntario. Òf di kurason. Ke men bo pidi un hende pa bai yuda bo, e ta bai kosta. Ke men di ta tur eseinan ora e parti evaluashon mi ta kere ku nos por bai sinta anto nos lo wak ora kon nos por yega na otro pa nos sigui traha riba e mira pa futuro pa próksimo Nation League 2026. Anto mester wak tambe ku e deseo ku nan lo ke sigui ku mi pasobra tin un kontrakt pero e ta kaba nèt promé ku e Nation League. Ke men di por ta ku tin wak ku tin sinta ta renob'é pa so oki ta nonsens bo bai traha prepará pa Nation League 2026. Anto bo mes un tei bo no sa ku nan lo verleng bo ku esei. Ke menta tur e konai ta kosnan ku lo tin ku bai sinta pa papia pa nos por yega pa otro anteori pa nos por traha un plan pa Nation League 2026. Ami lo sigui ku bo. Bo sa dikon? Paso manera bo mes a bisa ku bo a kuminsá sin eksperensia, ma hopi si bo tin mi ta kere hungando e e lasu. Laga sa un ai mei, eh? Un ai mei mas o menos bo tin. Bo, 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 segun mi, bo haña sufisiente eksperensia ku bo por sigui pasobra mi, mi a nota diferente adelanto den e lastu wega. Den, kompará ku we, e weganan ku mi a mira na Boneiru. Ta tin, den e lastu wega mi a mira adelante, bon pase, den pia, pèrdè bala ménos. E kon ei mi a mira a bai dilanti ku na Boneiru nos ta tin hopi bal felis. Nos tabata hopi pase malu, pero awor aki, awor aki den e las wega mi a mira bon pase, bon anama, ke men di boso ta trahando. Einan mi ta mira ku tin trabou. Prome ku bo sigui, nos tin un oyente na liña. Oyente, bo ta den aire. Rey, lokual ku bo kaba bisa ta bèrdat. Rilòf no ta un futbolista. Un ke men konta na Bonaire ku sa la hunga futbòl. Anto e konosé kiko futbòl ta. O serio, pero tende bon, e trabou ku Rilòf ta hasi ta un trabou hopi grandi. Ata mi ta bisa bo ata e hasié boluntario. Anto no por. Pasobra mi sa ku ta FIFA òf ta Concacaf, kòrda bon, no ta ami Ibis Roos ta bisa ku Concacaf òf ta FIFA a manda un miyon dòler pa nos por drecha nos futbòl aki na Boneiru. Awor mi ta puntra, dikon un selekshon, un. Selekshon? No, no. Un direktiva di FFB biaha pa bebek mundial, anto Rudolf ta konta e ku e ku e karbon e ku ta bringa pa hiba e deporte dilanti e tin ku traha a ta bolbe hasi trabou ei a ta tin sèn si mi ta robes pasobra Marta papia bon kla aki n'e radio aki si mi ta gaña laga Marta hiba mi dilanti korte masha danki. Danki Evi, danki pa bo reakshon. Pero Evi e e sèn ku FFB ku direktiv di FFB ta haña no ta pa e selekshon di e e selekshon di hòmber so, pasobra e ta pa henter e organisashon. Anto na Boneiru mes tin hopi kos ku nos tin ku drecha. Anto esei mi ta kere ku Rilòf ta bezig i Rilòf abo laga nos bisa bo ke mira futbòl di Boneiru bai dilanti esei bo bisa dje esei ki bo laga bisa kiko bo mes ta hasi laga nos bisa ku klupnan bo bo ta duna nan konseho òf stimulá nan pa nan subi nan nivel? Bon, biniendo bek riba e promé pregunta ku bo a puntra, wak, tin ora pa un trabou i coach pa bo haña un team ta difísil. Anto ku e stage tambe ku FFB por a gun mi pa bai Hulanda, bo mente a abri hopi bo a siña. Anto ta manera un voorbeeld nos kue riba Dick Advocaat, ta tin hopi krítika riba dje, pero el a haña un selekshon Ku e mester ta den un struktura nobo, hungadó nobo, anto sigur bo mira ultimo dos wega el a haña e patronchi di wega, anto ta meskos ku e parti esun di mi tambe. Ba sali haña un selekshon ku FFB a eksigí. Pa tin un struktura anto un liña di disiplina ku esei anto ta hopi difísil pa bo por bin ku un vooral e parti Boneiru bin ku un struktura nobo anto ku haña resultado. Anto e suerte ku mi ta tin ya pa yega bo te anto tabatin resultadonan positivo. Anto manera bo ta bisa 68% di bala nos tabata tin e ultimo partido ke men ku tabata un bunita futbol pero e golnan mi mes un por subi hinka nan pa nan anto esei mi ta sinti falta tin ora bo mes tin gana i subi veld pa pa bo hink'e pasobra bo ta sinti falta ku mester tin hamber gana pa na gol ke men di bunita toke bala ta bao op sali pero ta kos ku Tiki tiki ba keda traha riba dje te awor ku bo a yendo o no sin ku ban pa e next stap pa sigui traha. Rilò, bo sa kiko mar mar mira den tur dos e weganan kontra tantu El Salvador i kontra e di do e di kontra Saint Vincent mi a mira e mas tantu. Bo ta haña ku E hungadó di Boneiru e ta e ta den área penal, e ta risibí e bal, e ta bira, e ta tira. Un dos pa tres bia. Hopi bon pa tur ta bai na banda. E gai di Saint Vincent a haña mesun situashon un bia, gol. E koi e koi mi di e e einan nos mester focus mas riba nos tirunan ora ku nos ta den área penal. Mi kier sa ta es gai Sicilia tin Tin un spet Sicilia mas of ta Ayrton so ta Sicilia? No, tin un Denjemir Sicilia Tin un Denjemir Sicilia. Awor e Sicilia ey, mi ta tende comentario ta bisa si Sicilia el a tira e bala. Ke men di mi ta tende nan comenta hopi bon di dje. Anto mi a haña jammer cu el a haña dos pa tres oportunidad el a el a sa ke men di el a draai rondó de guy tira cu links. El a tira net na banda, anto i nan a pasa hoy bon, mi ta mira e keeper di Cerveza ta zunda su hungadónan. Anyhow, pa ami tur e kon ei ta kansen nan ta. Anto lokual ku mi ta kere dor di bo trabou, bo a instruí nan ku bo ta tra ku bo ta haña hopi kansen lastu nan aki. Esei ta bèrdat? Sí, korekto paso ya Denjamir Cicilia ta un hoben ku mi tin ya mi a kere den dje. Mi tin ratu ta traha kuné anto tabata su promé debut, su promé wega tambe ta un hungadó lokal si di Vitesse anto ku el a hunga un tremendo partido sigur p'esei mi ta bisa bo si bo tin hungadónan lokal anto ku ta tende To ya, e tin un hungadó ku e ta tene, mi ta papia hopi kuné, anto el a haña su chèns, el a demostrá, anto tambe ta 21, 22 aña ke men ta hungadó yòn ku bo lo por sigui traha kuné. E selekshon ta hopi yòn, su gemiddel ta di 24 ke men di pa aki dos, tres aña ku tur e hungadónan ku a madurá ku e esperensia pa e next Nation League bo lo por tin un bon Ekipo, pero atrobe nos tin ku kuminsá traha fe yanüari. Despensa anto traha ku un bon plan, un bon preparashon si nos ke yega. Un tin tempu manera pa por traha ulda falta dos luna te ora nos tur ke kore prepará. E koi ta malu. Si, anto mi ta kere esei mester ta e mentalidat pa kambia. Anto sigur ku nos por yega anto pa yuda klupnan. Ami ta willing semper, mi ta abrí semper, mi por yuda. Anto tin algun clubnan tambe a tin ora ta pidi pa yuda, pero e mentalidad, cultura di Boneiru pasobra un voorbeeld, si bo bai yuda cualke ekipo nan ta bisa bo ta ligá, bo ta mará ku ekipo, anto tin ora eseinan tin ora bo ta evitá pa bo tin. Cierto comentario ke eseinan tin ora pesey bo ta trata pa mas posibel keda neutral ku eseinan pero semper mi ta abri pa por yuda. Ke men di awor aki bo ta traha un plan pa otro añ pa laga nos bisa pa bo hungadó pa bo kohe un par di hungadó pa bo sigui train duna nan extra training pa bo por drenta un liga B otro 2026 fuerte fuerte. Bon, Angela Ogi, primeramente mi tin ku warda Fresh yega ku e trainerskeeper tambe pa nos por sinta al staf pa nos evaluá kon full e Nation League a bai. Anto despues pa bo traha un plan pa bo presentá pa FFB, pero ya e mira ta pa bo kuminsá yanüari ku mira ku bo lo por logra un amistoso. Mart, ke men di, Souiso ora bo mester kuminsá prepará Januari maske ta un bes pa siman. So kampionato ta kuminsá ke eigenlijk e hungadónan si ta bon nan mester ta train dos bes pa siman ku nan ekipo anto un wedstrijd por ta pa siman anto ora ei bo ta bin nèt por ta den un weekend un djasabra un train pa kuminsá. Rilov, masha masha danki ku bo a duna nos informashon over di kon a bai i awor aki ku bo sinta ku bo staf mi ta nos ta warda bo bèk pa mira kiko a sali afó i kon nos ta bai sigui. E ora ei masha masha danki pa bo bin duna nos informashon. Bon bon, un danki na bo Rey, un danki na bo oyentenan tambe, un danki na Boris. Feliz atardi. Ok, danki Rilov. Mi ke bisa un kos chikitu asina prome nos sera. Tin un oyente a app mi bisa mi ku Dick Advocaat no a bai e EK. Bèrdat e no a bai, ma pero mi a bisa el a e team ku a bai ku Rinus Michels, Dick Advocaat a trae e basic ei. Bo komo manera? Anto djei na Rinus Michels a bai kuné. Esei ta bèrdat. Ok, shownan, nos yega te aki te mañan ku Dios su poder. Bon. O miras, o miras, ayayay, o miras, kiko ta o miras shona? O miras ta nomber di e restaurant di e lugar ku ta bende kuminda mas dushi krioyo na Boneiru. Esun ku ta ofresé bo kuminda masha masha dushi mes shona. Dus ki ora ku bo tende o miras, o miras ta bende kuminda. Anto einanan bo ta haña platonan masha dushi mes manera awe nos tin rabu di baka stobá. Hombe esta bon e koe ta baha 12 dòler pa pa plato. Ribs den forno, esei tambe, ribs den forno tambe ta un kos ku nos hendenan na Boneiru nan aki ta kome kos e masha hopi mes. Nos tin kolo stobá, ey hopi bon kolo stobá tambe t'ei awe. Nos tin pa bo tambe. Tur e kosnan aki nan bo ta haña nan ku aros, batata fresku hasá, aros blanku, bo ta hañ'é òf ku moro, djainan bo ta haña batata fresku halá, sea ku su spinasi. Hòmber laga e nèkshonan, e spinasi ei ta e kos di mas dushi ku tin. Tensei ta esun ku mi ta gusta mes mes di Omiras. Einan bo ta haña ku E nan ta drecha e batata i bente spinacia den ora bo dal e cos ei no, bo celebro ta bira nobo nobo, bon pa muchanan come, ya nan celebro ta bira nobo nobo cu nan por siña bon na scol, nan celebro ta bira fuerte i bo tin berdura berde tambe, salada berde, tur eseinan bo tin cu na Omiras. Pa bo kome einanan bo por bestel tambe, yega tuma ya bo no mester para den rij largu ku na bo ta bestel na number telefon shete ochenta binti ocho ochenta. Ablief ki bo di rei? No no bo kumpr'é Punta Blanco Chicken Farm. Punta Blanco Chicken Farm einan mi a kumpra tres galiña kuantu? Dies dòler? Ai no, koe ta koe loko awe mi ta kumpra seis hòmber laki nèko mi ta kumpra seis galiña bo ta paga bo binti dòler dus tres galiña pa dies dòler galiña dushi galiña bo por stoba bo por herebé bo por traha salada bo por hasi barbecue bo por hasé anyhow tur kos bo por hasi traha sòpi ayayay sòpi den halanan masha dushi mes. Bo mes sa, Punta Blanco Chicken Farm einanan bo ta haña wing, bo ta djis dale un call na plus sinku dos biaha nuebe tres biaha shete, sinkuenta, diesdos, einanan bo ta haña bo tres galiñanan pa solamente dies dòler. Nos tin Santi, Santi, Santi Rainwall Spa and Body Care. E ta situa na Kaya Amsterdam bintinuebe. Shownan. Tende ki, damita bo ke tene pai na kas, awel bo ta bai dal bo masashi pa bo keda fet fet. Ki ora ki ora ke pai bira djaya bo a bira djaki ke men di dushi dushi dal bo pedicure, manicure, tur e curnan ei. Bo ta dal seka Santi, Santi t'ei pa yuda bo. Santi ta habrí for di ocho or di mainta te ocho or djanochi, anto e ta risibí bo, e ta mans duna bo mansashi na lomba. Ai, bo tin strès, lomba ta hasi due. Ah, Santi ta dal bo, saka tur doló, saka tur strès. Ai, mi beli pia, ai, yo, Santi ta hasi tur kos, ai, e huña, kara, numa ròp, tur kos bo por hasi seka Santi pa tene e kurpa den kondishon. Sandy bo por traha bo afsprak, bo por traha bo afsprak, bo sita na shete ocho kuater, dies 44, 784, 10 44, Santi t'ei pa sirbi bo. Shonnan, te mañan ku Dios su poder. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater 55. Optica Class, we are more than a good optic. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ke limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Mac Enterprises situá na Kaya Monsieur Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, Tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino. Pero kuidou, pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kita ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo ke kana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie, bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi kòf na beef. Tin carni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra brum brum, ba pidié. Bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Bo por yama Esther Piet na 795 02 03 òf 777 36 36. Nan ta drecha bo kurá i kas la i keda bunita bunita. Green Label. Na Bonaire Superstore, wak pa bo tei dia 22 di november paso ta Black Friday. Sinku or di meinta te ku ocho or di anochi. Anto parti meinta tin diferente itemnan den special. Airco marka LG, celular, paña, sapatu, aparato tin tantu, eléktriko, elektróniko. Awor bo tende bo sa te ku e rei di Black Friday ta Bonaire Superstore. 22 di novèmber, Black Friday! Na Bonaire Superstore. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki ser mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta hori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Bo banco amigu e. Ta di konfiansa, lider di fiansa, unda ku bo bira ta. Bo banco amigu e. Ku 100% nos ta sirbi komunidat. Bo banco amigu t'ei pa grandi i chikí. MCB, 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 yeah. Ta mi banco, bo banco. Parti Boneiru's desaroyo. MCB, MCB. Nos ta mas ku un banco. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Bonaire mi Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana. kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Trans Noticia pa awe dja mars, nos ta? Diesnuebe di di november. Dor mi ta pensionado mi ta wòrdu ki e dianan, e ora ku mi tin ku lanta mainta drumi anochi, bosan ku ta, si bosan si ku ta traha mester sòru. Nos invitado awe ta Hennyson Thielman, lider politico di MPB. Ku nos invit'é, nos ta bai sera aña. Ta bon tambe pa anunsiá kòrda ku mi a bisa ku djabièrnè awor mi ta bai ku fakansi. E mi Laila lo hasi su bèst. Si e por tei, si e no por tei, ta nifiká bo sa mester warda manera semper te ora mi regresá bèk na yanüari ku mi programa na manera normal. Pero desèmber no enta kita mi fakansi pa mi. Kinan kinan hasi, nan a bula riba kai abou, ranka un drachi di nan kabei, ta asina mes. Ta asina mes. Edison, bon tardi, bon bini. Danki, Nochi. Danki pa invitashon. Bo ta bek? Si. Den un konteksto awor ku tòg tin despues un aña ta troha di e gobièrnu ku a sinta nobo, bo sa sinta trankil, mi mes tabata hopi preokupá, mi ta bisa te dikon no tin oposishon, bo sa bisa, bo a bisa un bia sinta wak kiko nan ta hasi, nan a bisa ku nan por e mihó. Kon bo ta evaluá? Bon, si mi mester evaluá mirando kiko a pasa siman pasá ei, mi ta bisa e situashon ta hopi preokupante. P'esei tambe nos no por keda ketu mas. Nos tin ku sali mustra riba e konan i mustra riba e informashonnan tambe. Wak importante ta pa nos pueblo ta bon informá di tur e desishonnan ku a keda tumá i no a keda tumá tambe, pa pueblo sa kiko a pasa i dikon nos a yega kaminda nos ta aki. Pasobra si mi si bisa bo Franco nochi mi a wak e red di prensa keriendo ku e red di prensa di gobièrnu di djabièrnè último, mi a wak i mi di kinan nos a bai bin tin un tiki mas splikashon di kiko tur a pasa, bo sa kiko nos por verwagt, kiko ta bai ta desishonnan ku nan ta i tuma awor. Pero bisa bo bèrdat mi no a mira esei mes, mi a mira un un bestuurscollege ku a benta tur kos den man di gezaghebber bisando e eigenlijk abo bai splika. Tur es tempu e tin dos luna, tres luna sintá den funshon i nada, anto nan a gewoon bisa ya, ta ta gezaghebber ta ta splika. Ora prensa ta puntra nan tambe, boso por duna un tiki mas splikashon, boso gezaghebber a bai dado momento, boso por duna un tiki mas splikashon, ya, bai lesa e karta ku nos a manda pa Eilandsraad, esei ta kontesta di di BC. Despues ta sigui hasi mas pregunta, bo ta mira nan ta gusta e masha ku ta hasiendo pregunta, mi ta bisa no ta e manera ku nos mester bai atende ku gobernashon, mi ta bisa un desishon asina pisá a keda tuma ku ora RV ta tilda e BC aki di taakverwaarlozing, no no RV so, ILT, ILT ta sali bisa den su raport, RV ta tambe ta bis'é den su karta pa nan. Pero e punto ta ku nan ta aksept'é. Nan no. Den e sentido, nan ta bisa ku nan ta akseptá taakverwaarlozing, nan ta bisa ku nan ta akseptá e preokupashon, etcetera, etcetera. Bon, si, aseptá e preokupashon ta algu otro for di for di ku bo ta asumí bo responsabilidat i atendé ku e punto. Anto te ainda mi ta mira esei. Mi ta mira gewoon ta dal bai numa laga gezag splika, laga e tuma e kos riba dje i nan ta bai apelá desishon, pero verder mas ku esei. Bo sa ora bo puntra mi gezag, mi ta mi ta bai hasi un kos ku mi a hasi ku nuende pero mi ta hasi awe. Tabata promé. Gezag, señor Soliano tabata direktor di BAM. Señor Gezaghebber tabata parti di Selibon. Tambe, el a yuda den Selibon. Ok. E ta, el a parse manera como si fuera cu a bisa, ora mi ta papia di gezaghebber mes, ta como si fuera cu nan no sa di loke ta pasando. Esey mi impresion. Con, con? Ken, ken no sa kico ta pasando? E gezag mes. Como gezag, como persona, a duna mi impresion cu aparentemente nan no sa, ta sorpresa, ta seis stap, a bula di dos stap bay seis. Pero ta un cos cu tin años, rumannan. Esei si tambe a hala mi atencion. Bon, ba, mi kere no haci bon pa nos bay bek den den wak e informacion con con cos nos a cana yega aki nana. Nos nos tin un par di issue. Asili bon, berdad, mi ta bis'é tambe, bo sa, nos tin cu wak, nos tin cu wak nos mes tambe prome, esei mi ta kere Nos mes, wak nos tur. Nos mes como Awe un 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 su timeline, el a corda mi, el a corda mi cu ami tambe ta 99 pa 2003 diputado encarga cu, entre otro. Selibon, dus bedrijven. Exacto, nos tur tin un rol y y sigur mi ta asumi ese responsabilidad ey tambe, pero loke nos tin cu wak ta kico e situacion ta ta na e momento ey. Pasobra berdad Selibon a tin yen issue y teinda tin yen issue, pero e issuenan mi sa bon cu abo ta bo ta cora fo'i bo cabes nochi pasobra bo tambe ta tabata mei mei di hopi di discusion ey ultimo ultimo aña, e discusionnan tabata ta trado. Trahadónan, pagonan, kon nan tabata wòrdu tratá riba wèrkvloer dor di nan hefenan, esei tabata un di e issuenan grandi. Otro issue grandi ku ta tin e tempu ei tabata tokante di trùk i e ekipo ku nan ta tin mester, esei tabata un di e preokupashonnan grandi. Fuera di esei ta tin mas issues tabata tokante di. Ku nan no ta tin sèn Pa ehekutá e zorgcontract suficiente. Exacto. E aanpassing di, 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 como se tarifa. Sí, e tarifa ke ku no tabata suficiente, no tabatin suficiente fondo pa por a paga nan kosnan, te ku nan ta tin debenan grandi na belasting, etcetera. Entonces tur eseinan ta kosnan ku nos sa ku tabata issuenan ku tabata tin e tempu. E lagun, e kaminda landfill tabata un diskushon pero Chikitu. E punto mas grandi ta ta na landfill ta ta tin kandela aki aya, pero kandelanan chikitu ku tabata ban bisa vervelu, tabata trese trese molèster, pero tabata esei tabata e issue ku Lagun na e tempu ei. Un pida korekshon, so mi ta mi ta apresiá ku bo ta bai habrí, pasobra pa nos bai habrí pueblo lo komprendé. Un pida ku vakbond si ta tin tabata ta dos issue banda di esei. Los di loke bo a kaba di bisa ta bèrdat, tabata ku nos ta tin preokupashon ku aparentemente tin ophetonan di radioaktief derá. Sa bo ta kòrda nos a bisa hasi un investigashon riba esei? I e di dos tabata e incinerator ku aparentemente e su schoorsteen, su chiminea ta muchu chikí, kòrtiku, pues e huma ku e ta saka ta bole ta kai abou, e ta bai den el área. Anto loke tabata tabata si esei i Ku e mesun incinerator ei e problema ta ta tambe ku e no tabata yega dor ku no tabatin sufisiente afval. E tabata e no tabata bai na e temperatura mas kayente pa a kima e ko e e afval kompleto ku tabata pone ku tòg tabata tin pa bisa kimikonan tabata sali afó. Anto esei esei ta ta e diskushon te ku na mi ta mart binti binti tres si ta mart òf ta aprel binti binti tres a Para esei tambe, a para e incinerator bisa ku no ta sigui ki dor di despues ku un onderzoek a keda hasi a mustra ku no tabata bon a para e incinerator dor di esei e situashon a bira un tiki mas erg anto mi ta kòrda tempu ku nos tabata sinta ainda un di e hefenan di toezicht handhaving e tempu ei tabata sèptèmber komienso di sèptèmber el a bin serka mi el a bisa mi bo sa nos tin un problema grandi na Silibon awor aki ese problema ta ku Nos tin tur e biomedisch afval, dus ta ta local cu ta bin for di hospital, bo por pensa riba sanger di hendenan cu nan a usa cu nan mester, etcetera, angua bieu, etcetera. Tur eseinan awor aki ta keda warda den un container y no tin un manera eigenlijk bon pa ward'é awor aki. Dus e cos ei ta un issue. Anto Ora esei a bin dilanti, nos a bisa, nos mester bai atendé ku e problema aki, pasobra ta un kos ku ta bai bira un problema grandi. Bo por lag'é, bo por laga e tipo di di sushi ei keda gewoon lunas largu den un container. Ta enanan nos a palabrá eur i nos lo bai kuminsá un trayekto pa pone un LOD, un last onder dwangsom riba riba Silibon, pa pone nan ku nan tin ku move e e container ei, pero nos no yega Asina leu ku despues gobièrnu a kai ta tin diferente trayekto, despues nada mas no sosodé riba e tereno ei. Esei ta ta promé i durante nos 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 periodo. Loke ta tin den nos periodo ta tambe, no a bo tin ku wak tambe, e issuesnan ku tabata tin tabata issuesnan sigur, kosnan bálido ku mester a atendé kuné i nos a trata na yuda tambe e situashon. Nos a pone, bo ta kòrda tambe, nos a pone 400 mil di sèn di parti gobièrnu su sèn mes pa por a E prome instante pa Ehecuta e ceo nobo. Exacto, pa haci e ceo nobo y tambe pa haci cierto inversionnan cu tabata tin cu tabata necesario. Dado momento tambe a nos a subi e afvalstoffenheffing locual cu tur hende ta paga pa servicio di Selibon. Di diesnuebe dieskuater. El a subi, exacto, el a subi pa asina nos por duna Selibon mas mas fondo y nos a subi nan zorgcontract tambe cu 9%. Dus. Tur eseinan nos a hasi, pasobra nos a mira, sí, nos a subié ku, nos a subié ku 9% pa asina nan por ta tin mas espasio pa por a kumpli ku e tareanan ku nan tabata tin. Awor, den tur e trayekto ei, bo ta bisa e parti prinsipal hopi bia den kasonan aki tabata unu, ekspertisio ku tabata nesesario i e parti di fondonan. Anto esei tabata e kosnan ku semper bai tabata e e issue pa bo por pone kosnan na nivel, bo mester di fondo, bo mester di ekspertonan pa atendé ku nan. Enton nos a sinta na mesa loke Ora nos a mira e situacion ta sigui escala cu Selibon mes cu ban bisa tempo cu nos tabata tin e issuesnan, nos a sinta na mesa cu staatssecretaris hunto cu e ambtenarnan, nos tabatin diferente reunion di stuurgroep. E reunionnan caminda nos a sinta hunto cada dos tres luna bo ta sinta hunto palabra ki ta bay haci, tuma decision etc. Nos a tin reunion tambe cu staatssecretaris, nos a bisa wak Esaki ta e trayekto ku nos ta bai kana ku Silibon. Silibon tin su issuesnan, tin hopi kos pa atendé kuné. Tabata tin sèn ku tabata bin for di Hulanda ku tabata pa e programa di afvalbeheer op maat. Kiko ta ta? E ta ta sèn pa krea proyektonan di resiklahe, proyektonan nobo, inovativo. Awor nos bisa nan. Incidental proyekto. E pa No diferente proyekto. struktural. E no tabata struktural, e tabata incidental. Anto loke tabata un montante di do dies miyon total ku ta tin, di kual segun mi seis miyon a bin pa Silibon. Nos a bisa na dado momento wak nos por keda hinka sèn den e programanan ei apart, pero si nos no hinka sèn den e organisashon mes pa reforsá e organisashon, sòru pa nan tin e ekiponan nesesario pa por atendé kuné, e ekspertisio ku mester, tantu bal nos invertí den programa i nos no invertí den e organisashon ku mes ku tin ku ehekut'é, nos keda mes leu. Anto nan a bisa no, i nan tambe nan a mira e liña, anto nos a bisa nan tambe nos ke kana un liña di. Pone diferente director na, bo a bisa, un un grupo di, bo a bisa, directiva, ku bo ta bisa bo tin uno ku ta ègt tékniko, uno ku ta finansiero i uno ku ta ègt un eksperto pa manehá henter e organisashon. Pa bo por lanta e organisashon pone riba pia, nos a mustra nan kiko nos plan ta, nan a bai di akuerdo, mi a bisa nos, nos ta duna boso e espasio, nos ta e situashon ku Silibon tin su kosnan si, pero nos ta duna boso espasio pa ekut'é. Anto un di konan mas tambe ku ta ku tin, ku tambe ta bin dilanti di e rapòrtnan kual si mi ta bisa Hulanda no ta kompletamente honesto riba dje, tin pone den dje ku tin un vergunning di binti desèmber binti 22 ku Selibon a entregá na gobièrnu ku no a atendé. Nos nos no a atendé kuné, ni e gobièrnu no a BC aki tampoko no a atendé kuné, kual no ta kompletamente bèrdat. Dikon? E ta bis'é tambe ora nos a e punto ke a bin dilanti over di e vergunning ei ku nan a pidi, Hulanda mester bisa nos, bo sa, nos ta bezig ku e IAB, IAB bes, ku ta e inrichting en activiteitenbesluit. Ah, e activiteitenbesluit. Si, anto kiko So saka garashinan Exacto, for esei di ta, den bario. esei ta atende ku garashinan, atende ku tur lokual ku ta trata Ku medio ta ambiente. daña medio ambiente den Si, bario. exacto, den bario pero tur kaminda. Si. E desishon ei ta bai tuma lugá, el a tarda si tambe, pero nan a bisa nos e desishon ta bai tuma lugá, e tin ku pasa den Tweede Kamer, anto ora esei pasa, e Negoshinan ku ta di, ban bisa, di tal índole, di tal, ban bisa, nan peso riba medio ambiente asina grandi, nan ta kai, nan ta kai na, nan ta bira tipo vier, tipo vier bedrijf. Anto ora nan yega e tipo vier, kende bo tin uno, dos, tres, kuater, ora nan yega nivel kuater, nan ta eigenlijk asina, asina Dañino. dañino pa medio ambiente ku e mester bai kai bou di Hulanda e ora pa atendé kuné. Dus esei ta lokual ku tin den e richting activiteitenbesluit. Awor, kiko nan a bisa nos? Nan a bisa nos wak. Mirando ke koe ta bay pasa, bosan tin e vergunning ey pa atende, pero bosan no tin awor ki experticio pa atende kune, laga nos haci aki. Warda un rato, laga e inrichting activiteitenbesluit ey pasa, anto eur nos ta atende Nos ku ta evoca e e vergunning, anto nos ta, bos ta pase pa nos. Bos no mester bay atende kune, bosan ta pase pa nos, nos mes ta sigui atende kune eur ey, pasobra e ta cay bou di e totalidad ey. Despues ei tambe nos no a sigui mas ku e proseso di e vergunning ei, nos a bisa nos ta want'é. Dus esei ta, esei Ke si. beiná bo ta sinti ku nan no ta kompletamente. Nan no a bisa honestamente ku ei, bo sa nos, nos tambe a bisa gobièrnu di Wanta. Boneiru eigenlijk wanta un rato ku e desishon ei. Dus esei ta Bon di, punto. di, mi ta kere di, di, Zuiver, di nos zuiver. banda no mester aklará. Wak, ora, ora bo wak awor aki, Dus esei ta e situashon ku ta tin e momento ei. Ora bo kue awor aki, bo mira lokual nan ka pasa. Bo ta mira ku. Unda bo ta konstatá segun bo, kisas ku par di punto ku a pone ku RV a bisa tene mi no ta konfia e gobièrnu pa atendé kuné? Bon, wak, bo sa mi a bai wak dor di e besluit di di RV? RV. Mi tin e besluit aki na nan. Bo ta mira kiko tur e ta e ta trese padilanti. Masha hopi hopi overweging. Wak, e tin e tin yen di punto. Anto e punto mas kardinal ta e ta bisa ku e urgensia, e situashon aki ta urgente. Kiko a pa hende nan komprondé bon? Henter e trayekto ki eigenlijk ta kuminsá e ta bira e ta eskalá na momento ku tin e kandela den mei. Den mei di binti 24 aki e situashon ta bira un krísis. Kuminsá evakuá hende etcetera. E ta bira un krísis kaminda bo bo tin un kandela masha grandi mes, e kímikonan ku ta sali einan el a kuminsá bira un punto hopi mas el a eskalá. ILT ta bini na Boneiru eur i den e lunanan di mei, juni ku juli. Nan ta bin, nan ta hasi onderzoek. Nan ta hasi onderzoeknan i nan ta hasi, nan ta entrega un rapòrt tambe na BC i tambe na na RV. Kaminda nan ta menshoná un par di punto. Esei ta e promé rapòrt. Esei ta e promé rapòrt. Esei ta e promé rapòrt ku nan ta entregá. Nan ta entrega rapòrt aki, nan ta bisa, nan ta bisa BC tambe wak, bosan tin un par di issues ku tin ku atendé. E vergunning ku nos a papia riba dje awor ei, pero tambe tin otro issuesnan. Bosan mester sera e tereno ei. Bosan mester sera e tereno di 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 landfill. Pasobra awor aki tur hende por subi, kabritu por subi riba dje, es ku e ta un problema pa pa medio ambiente, no ta bon, e ta un peliger grandi. Dus boso tin ku ser'é. Asina a pon algun punto mas. Awor Silibon ta manda un plan van aanpak tambe den mes ora despues di e kandela ei, bisando ku mester bai mester bai atendé kuné. E kon esaki ta e puntonan ku nan ke pa atendé kuné pa asina por resolvé e situashon. Para di ora Silibon su ròl einan basá riba e rapòrt E ta tuma, e ta tuma un. No, di su mes. Di su mes e ta saca su plan van aanpak. E ta manda un plan van aanpak pa gobierno, bisando con e ta kere ke mester atende ki situacion. Awor mei mei de koki, e candela a start, e candela a sende na den den mei, ta bin e situacion como nan ta bay paga e candela. Loke loke ta pasa ta, pa hende nan comprende bon, Bo tin yen di kandela eigenlijk bou di, bo misa bou di bo Superficie. Si, ku bo ta, loke bo ta mira. Dus ta ta pasa e bounan den den kende bo tin diferente. Bo tin un fòrnu. Si, Esun no tra exacto. ku ta traha karbon sa. I bo ta keda, e kandela ei ta keda sende e bounan, ku kualke gas òf airu ke haña e ta bolbe Bolbe lanta lanta, atrobe. oké. Anto e manera pa bo tapa e kandela ta bo tin ku tap'é kompletamente ku santu nan ta bisa, santu i greis tambe ta yuda, pero santu ta mihó pa e drenta bai te dip. Pa e tapa tur zuurstof ku e por haña. Eksakto. Pa e no por haña zuurstof mas. Pues esei ta e manera ku pa atendé kuné. Awor, pa tapa e kandela awor aki i dicha situashon a pidi yen di kompania di di trùk di Boneiru pa kore greis pa tapa e tereno, pa tapa tur e kamindanan ku por ta tin koe a sali masha hopi sèn mes. Awor den e asina trabou ei. Nan a manda un begroting pa gobierno. Nan a bisa nan gobierno wak e koki ta bisa nos hopi sen. Si, Selibon. Selibon a manda, si. Selibon a manda un un kos pa gobierno, un begroting. Esaki te, e ta bisa hopi sen. Dus mi mester di bosnan, pasobra nos mes no tin e sen ei. Mi mester pa bosnan bisa nos, hey, bosnan ta para nos tras, bosnan ta bai yuda nos pa. Nos por hasi e trabou aki. Nan ta hasié, anto BC ta tuma desishon tambe, no? Mi tin e BC besluit aki. Mi tin e BC besluit aki nan, laga mi djis buska e ora di sinochi. Mi tin e BC besluit di diesinku di mei. Esaki ta e BC besluit di diesinku di mei. Abo por les'é tambe, bo ta mira na punto number sinku. BC ta bisa ku nan ta bai akort pa pone sèn. Het akkoord met middelen beschikbaar te stellen indien het nodig is voor bekostiging aanpak brand bij landfill Lagoen. Oké, mi amigo Boris a por pone esun esun te abou. Dus BC ta bai di akuerdo pa pone sèn adishonal pa e e kop Pa espesífiko. atendé ku e gastunan aki ku Selibon a tuma riba dje. Oké. Awor. E kos sali na final e sali sinku shen mil dòler. Anto nos papia di kinan di yin kompania lokal. Awor tur e kompanianan aki a wardando nan sèn, gobièrnu ta lo bisa no, pero un ta nos responsabilidat pa tuma e. Kamba tuma desishon si pa bisa Silibon, Silibon ta bai tras di bo bisando bo okey bo a tuma desishon aki, dal bai numa. Despues awor bo ta sali bisa no, pero un ta mi responsabilidat, ta Silibon mes mester karga su responsabilidat. Awor. Ki ta pasa? Tin 500.000 einan ku ta keda pegá ku si Libon por paga e kompanianan. Dus ki ta pasa? E debenan ta bira mas grandi, nan ta ban bisa pusha kinan saka un 10.000 paga un hende kinan, nan paga un di e kontratistanan, paga un kinan, asina tiki tiki, pero ainda te ku awe tin nan debe yen di e trùknan, ku e trùknan boneriano ku asta nan ta reklamá ku no tin masha trabou, awor e un trabou ku nan haña ku ta grandi nan ta wòrdu pagá p'e tampoko. Awor, ki ta pasa? Den e e diskushon ei, tin un di e kompanianan ku ta traha vast pa Silibon, ku ta sòru pa limpia tereno tur tur tantu den periodo i pasa greis. Kiko nan ta hasi ora bo basha, ora nan bin basha dump e sushi, nan ta pasa ku ku grader, anto ku basha greis riba dje, tap'é ku e no ta e no ta sigui ban bisa trese olo malo, bestia, etcetera. Dus nan ta nan ta sigui tap'é. Pero, dor ku dado momento no tin sèn mas, Silibon no ta bes ta kumpli ku nan, nan a para trabou. Esun ku ta hasiendo diariamente. Esei ta diariamente e ta hasi trabou ei. La para trabou. La para trabou pasobra e no ta bai, e no por hasié mas. Otro rato. Loke nos wak e desishon di BC. Atei. E nan na diesinku di Diesinku di mei. Diesinku di mei, bestuurscollege ta bai di akuerdo pa pone sèn pa paga e kandela ku a surgi di ei. Oke. Danki Boris. Dus bo tin e desishon ei ta bo tin Dus bo ta bira desishon e grupo regular ta bisa ta stòp. Si, dus nan a stòp. Ke a pasa? E situashon ta sigui eskalá yori. Dus bo ta haña bo yin sushi ta keda habrí, e situashon ta bira mas pió ainda. Dus den e onderzoek ku ILT ta bin hasi, ta bin ta yega haña i konstatá esakinan, e ta kuminsá bisa ey e situashon kuminsá bira urgente, anto nan ta bisa den nan promé rapòrt nan ta kuminsá bisa kaba ku e situashon aki ta asina urgente ku nos mester bai hasi, ku mester bin desishonnan pisá di di parti di Bestuurscollege, a yega tempu pa kuminsá tuma desishon. Bo tin ku. Bo tin ku tuma nan, si no bo ta baña bo ku problemanan. Anto nan ta menshoná tambe den esaki BBT. Esei ta importante tambe pa nos yega na dje un beki nochi. Pasobra esei a bai bira number dos, e siguiente situashon aki ku si nos no atendé kuné tambe ta bira un issue. E ta bis'é tambe den dado momento ki denan. E ta bisa, e ta papia over di BBT, pero e ta papia over di ku bestuurscollege mester kuminsá tuma desishon. Si verder uitstel van besluitvorming over de vergunningsaanvragen bedreigt de energievoorziening van Bonaire, de drinkwaterproductie en alle delen van transport. Si, esun di BBT. I e ta e ta menshoná mas ariba kinan tambe tokante di di Selibon. Oké, laga mi laga mi hasi asina aki. Pasobra mi ta esun di BBT mi sa di dje, mi ta bin kuné, mi sa ke ta un menasa serio. E ta un hecho hoki. No tin sentido pa tira bisa leche plama un poco e mas pa e tira. Hecho ta cu awe, entonces e pregunta mi sa ta haci sorpresa pa bo, RV a tuma over vergunningen di landfill, bo mester duna, con ta atende cu e asbest, con ta atende cu e incinerator, etcetera. Un cos cu RV no a tuma over ta salud di hende. Ke keda cu salud di hende? Esey ta keda pa BC yori, ta imagina mi. Mi ta tende, si, mi ta imagina mi, mi ta kere cu ta. Si, si. En tu me, en bista ke ta bay atende. Nos a tende cu dies hende iba keho. Si. Pero mi sinti comun ta bisa mi, si tin metal den lagun, anto yo ta pisca, cu e pisca bende cu mi, anto nochi ta cria cabritu, mata cabritu bende cu mi, anto Hennyson ta planta berdura bende cu mi, tur ta afecta, cu por afecta mi salud, cu mi ta mira den un tiro. Bo salú bo ta mira e awe. No. E por ta e por dura binti ai. Te awe hendenan di Hiroshima ku Nagasaki dia m'a nanse, m'a nanse ocho di desèmber 47, te dia nan a tira e bòm na Nagasaki ku Hiroshima na Hapon, te awe tin hende ta muri di e radioaktieve stralen di atoombòm ei, ku ta 77 aña despues. E pregunta ta na abo como parti politico, ki ora nos ta tackle e salud? Nan a bisa RIVM a bin, pero bisa ki RIVM a haci? Un hende conta mi cu tabata den ta tin un sesion tambe cu gezaghebber di e grupo di cu ta bibi banda. El a conta mi cu el a e mester a despues di dos candela cu a tuma lugar aki, e mester a hañ'e ta bay cas un rato bay. Bai kue un kos ku el a lubidá na kas, el a sali un ratu den su pòrch. Den un ratu i ora ku el a sali, el a bin bèk paden, el a el a haña un bloedneus. Kon su nanishi a kuminsá kore sanger di e asina pisá ku e e kímikonan ta ora den den aire einan gewoon. Dus pa bo imaginá bo kon kon pisá e situashon aki ta. Awor manera bo ta bisa nochi, bo a bisa un bon punto a bin dilanti, salubridat ta kai te ainda bou di Bestuurscollege di Boneiru. Dus nan tin un ròl ainda den esaki. Awor, ami ta bisa wak, si nos bai bek un rato riba e rueda di prensa, no, di dikon mi ke mi ke mustra esei? Wak, mi punto di esaki, pa nos por bai dilanti ta nifiká e promé kos ku mester tuma ta, mester tuma responsabilidat. Mester kuminsá asumí responsabilidat pa e situashon. Anto te ainda mi no ta mira esei. Mi ta mira un red di prensa kaminda ta duna gezaghebber promé pa bai papia. Despues ora ta yega e punto pa otro miembronan di BC papia ta bin konta over di tur otro proyekto. A pidi sèn na Hulanda, ta bai hasi, ta bai bin ku regalo pa mucha, yen di kosnan great. Pero e kos mes ku a kaba pasa ku bo kiko bo a pèrdè un tarea, Hulanda take over un tarea fo'i bo bisando bo ku a base di taakverwaarlozing ku bo no ta kumpli, bo no ta asumí bo responsabilidat i mi ta tuma un tarea fo'i bo, ta un kos hopi grandi. Bo ta bo tin papia tur over di tur otro kos behalve e kos mes ku bo tin ku papia di dje. Awor mi ta bisa. Nina den Heyer. Bo ta culpa e gobierno aki? Pa mi na efo comprende un cos. Bo ta culpa e situacion di Selibon a bisa ta nan? Wak, mi ta bisa, mi ta bisa esaki aki pa nan comprende mi bon. Pasobra tin hende ta bisa si bo sa Anderson tin dieseis aña sinta, Anderson pasobra nan ami tambe huntu dieseis aña di baina mi tin dieseis aña di edat, pero nan tin, bo tin dieseis aña sinta. Etcetera, Awor mi ta bisa wak, berdad, nos tambe a sinta y den nos periodo tambe ta tin cosnan cu mester atende. Si. Awor, awor, wak, e situacion aki no a escala di e forma aki, dicon? Pasobra nos tabata traha mei hunto cu Hulanda pa nos por a yega na solucion. Ok, den esei mi ke puntra bo. Bo ta sinti cu e koke escala pasobra a confronta? A bai, a bai e caminda di mi ta bai mustra Hulanda cu ta nos ta dicidi kinan, nan tin nada di bisa nos, nos no mester einan, anto esaki ta e caminda cu nos a yega. Mi tin declaracion di un diputado, un hende bisa mi, a bisa tene, si el bon pa mi ta prioridad, si el dan pa mi kima numa su asunto. Bo ta bo ta mira e pero bo ta mira den accion awak. E tin no di bis'é, mi ta mira den e manera con nan ta nan ta atende cu cos awak. Mi tin esena, un di un di e puntonan di awak, si bo cue RV su su besluit, e ta bisa hopi cos cla. RV su besluit ta bisa e BC aki m'a duna nan dos chens, pasobra m'a duna nan prome un chens. Ta ta 21 di october e disi e di dos raport di ILT ta drenta cu ta pisa, cu ta bisa e situacion ta urgente, mester atende cune awo. Esey ta 21 di october. Nan ta sinta hunto, e siguiente dia RV ta yama BC, sinta hunto, mi ke di bosnan un un decision kico bosnan ta bay haci pa 31 di october mi mester haña esey. 31 di òktober ta Halloween, dus nan tin tempu p'esei, nan a selebrá Halloween, dus nan no a manda e karta, un di novèmber nan ta manda un karta. Dus ya kaba un tin e urgensia tras di e kos. Di dos, RV ta bisa, boso a manda un karta pa mi, pero boso a no ta pone un plan ki boso ta bai hasi, un plan van aanpak, no tin un planning ku mi sa ki dia boso ta hasi kiko, ni mi no ta mira e financiële onderbouwing, mi no ta mira kiko, kon bo ta bai paga, unda bo ta bai saka sèn, Pa paga ke So cosa bo John tin ku hasi. Soriano di ora a pudre kon ta paga di bin sa. Ami ta tuma tuma ordu bisa bai paga kon tin ku paga ta gobierno su su. Si, pero mi ta bisa wak, bo ta bo ta pone esei RV ta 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 bisa e komprendibel si bo no ta pone sèn ta kon bo ta bai atende ke ke issue aki. Awor bo por bisa fásil si ta Silibon su issue pa atende òf ta BAM su issue pa atende, pero Ta al final ta abo ta aandeelhouder, al final ta un kompania nos tin di piki shushi na Boneiru ku ta atendé ku landfill ku tur eseinan, ku ta un kompania di gobièrnu, dus ta abo tin ku asumí e responsabilidat Mi di ke esei. sera pidi ei. Sí. Bo ta un boneriano, bo ta un polítiko ku Sí. ke mira Boneiru aki binti aña den un otro den un otro situashon ke ta awe, bo ke mira e mihó natural, Sí. esei ta riba dje. Kiko ke hasi hasi ku bo? E ta bèrgwensa? Bo ta sinti bo malu? Bo por bisa, No, mi ta biba ku ne pasobra nos no por. Kiko e ta bisa bo? E ta dos, e ta bini dos banda den dje, mi bisa bo bèrdat. Mi ta bini un banda mi ta bisa pa wak nos komo politiko t'ei pa na promé lugá pa e siudadanonan. Si bo tin siudadanonan ku ta bisando bo ku ta kehando ku manera bo ta bisa dies di nan ka bai entregá keho di di pasobra nan no ta sinti nan mes bon pasobra kosnan ku ta pasando bo no por pasobra kon kon impaktoso esei ta ku bo no por bai bo kas Pasobra bo cas ta peligroso, e con ki impacto esey tene riba riba hopi hende cu mester a worde evacua for di nan cas, cu nan no por drenta y e impacto pa famianan door di esey. Dus mi ta kere prome lugar nos como politiconan mester wak pa ciudadano. Dus Mirando esei, mirando ku Hulanda ta tumando desishon pa bai hasi algu ku esaki, mi ta bisa, mi ta kere pa nan at least tin un tiki un speransa ku ta bai tin moveshon. Mi ta kere Hulanda sa tambe ku sin sèn bo no por hasi nada. Ke men nan lo bai pone sèn pa resolbe e situashon aki pa kuminsá na atendé kuné. Dus mi ta kere esei pa nan mi ta kere ta bon, pero di otro banda mi ta bisa pa Boneiru, pa gobièrnu di Boneiru e ta un bergwensa. Bergwensa ku Hulanda mester bin bisa bo ku bo ta bo no ta kumpli ku bo tareanan, bo no ta asumi bo responsabilidat, bo a laga di di desea, bo a laga bo bo burgersnan na kaya. Eigenlijk Hulanda ta Pero si bisando bo mira e ke. positivo, komo mi no por. Anto ora Mi bo mira e mester. positivo, mi no por. Mi Sí. mi ta mi tarea, pero gewoon mi escala di hende, mi escala di sèn, mi escala di experticio, mi escala di equipo, Exacto, sí. mi no tin. Sí, e ta e ta realistico. Awor mi por bisa den Hulanda tene, bo a hacia mucho purá, bo por a bo por a bo por a anticipá cu mi no tin e forsa. Pero bo En bes. mester a bis'é ori, si bo bo mester ta bo mester ta asina asina madurá pa bisa cu ey mi no tin e experticio pa por haci tur e cosnan aki. Esey nos tambe ta mi ta bis'é, wak tempo cu nos tabata sinta, Un di e puntonan tambe ku ora Hulanda bisa nos pa ey bo sa e vergunning di Silibon ey mihó boso warda te ora ku e IAB pasa anto nos ta atendé kuné nos a bisa nan bon dikon pasobra nos no tin ekspertisio pa atendé ku tipo di kasonan asina spesífiko den gobièrnu di Boneiru ke nos debe buska hendenan djafó etsetera dus laga Hulanda hasi ta kosta bo sèn eksakto I ku tampoko bon tin. Eksakto dus bo tin ku bo tin ku ta madurá sufisiente pa bisa Mi no por haci esaki, mi no tin e suficiente conocimento, fondo, etc. Dus p'esey mi ta prefera Hulanda yuda mi cu esaki. Anto, esaki un laatste punto lo. Loke loke importante ta si, si den nos manera di atende cune, den nos manera di haci'e, nos lo keda semper den e lead. Kico mi ke mende cu esey? Cu gobierno di Bonaire ta keda den e lead ta nifica cu si nos bisa, bo sa e rumannan den e direccion aki nos ta haña cu nos mester bay, Hulanda ta bisa, ok bon, pero Kon bo tin ku onderbouw, anto nan ta bai ku bo. Awor aki, abo no bisa nada Bo mas. por duna un ehèmpel ku bo sa, bo sa haña bo den un situashon asina? Ku. Ku bo sa Hulanda tabata keda bisa bo sa ora bo ta Sí. te bo sa ta hasiendo un sierto kos aki ku ta indiká taakverwaarlozing òf indiká. E esei wak tempu di tempu ku nos a drenta, mi sa si bo ta kòrda ainda no, ora nos a drenta 2018, 2019 nos a drenta, pero 2018 bestuursakkoord a bini Ku henter e kos di di eigenlijk ku finansas di gobièrnu no ta na òrdu, anto ku nan ta kier grijpen den finansas di di Boneiru. Awor kiko nos a hasi? Nos a sinta na mesa ku nan esei tempu ei tabata Elvis tabata diputado, promé un di promé kombersashonnan ku CFT ta ta esaki ta e situashon, nos ta bai nos ta den hasi tal i tal kos, prepará bo ta esaki nos ta e hasi. Ora el a bisa wara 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 duna mi chèns pa mi tambe por traha aki nos a sinti ora ei nos a bisa oke ban ta esaki ta e stapnan ku nos ta bai tuma. A tuma desishon di buska change team a bisa Hulanda wak no mester boso boso sosten si e kos ku nos mester hasi aki ta bai tuma tempu nos so no por. Entonces kiko a hasi ahorita a hala e diferente eksperto den for Hulanda, Hulanda mes a pone sèn tambe pa kubri nan, nos a traha huntu ku nan kontinuamente den stuurgroep, no tur bia di akuerdo ku otro pero trahando huntu debatí nos a yega asina leu ku na binti binti dos nos por bisa ku gobièrnu di Boneiru haña un goedgekeurde accountsverklaring binti binti tres tambe. Dus ki esei ta nifiká ku e punto ei di di ku financieel beheer, maneho finansiero no ta na òrdu ta fo'i mesa kompleto. Awor ora den e lastrada nan tabata bati bo, bisa bo ta sirbi komo diputado, bo ta sinti bo bergonsoso, bo ta sinti bo bergonsá pasobra bo a pidi un hende yuda bo? No, mi no ta sinti mi ta sinti bergwensa ei atòl pasobra esei ta wak hende Nos tur mester yudansa nochi. Kon kon kuantu sèn bo tin, kon grandi bo ta, bo mester hende pa yuda bo. Nos tur semper te kon leu bo yega den bida, bo ta bai tin mester di hende pa yuda bo, maske kuantu sèn ku bo tin, pasobra ta asina asina e bida ta traha. Ok. E hendenan di Lagun ta skuchando bo. Sí. M'a bisa bo ta sorpresa, pero mi ke ser'é e pidi kita mi. Sí. RV no a tuma salú públiko. Nan tin problema. Nan a ilustrá mi, nan a mustra mi riba papel, pero nan a mustra mi si ku tin hasi un video kaminda ku nan a mustra eks gezaghebber Edison Reina komo muchanan ta den intensive care pa falta di rosea ku kos ku ta pasa riba. Aba kaba e duna un ehèmpel di un hende ku a bai bèk haña neusbloeding. E ta hopi serio. Kiko MPB ta bay haci pa esaki? Wak, e prome punto ta p'esey p'esey nos ta kinan tambe awe wak. Nos no ta den e rol awor aki pa tuma decision. No, Awor aki ta bestuurscollege tin cu tuma decision y ami ta kere en bes di nos bay pasobra mi a tende caba cu bestuurscollege ta bay apela decision di di RV wak. Mi no ta kere awor aki cu esey ta mihor stap pa Boneiru. Mi ta kere cu mester bai sinta na mesa. En bes di bai bringa cu otro over di ken mester haña cual Pero bo tarea. tuma iniciativa. Con? Bo por tuma iniciativa. Bo por manda un Bai sinta? carta awe. Bisa te mi mi ta pidi tur partido sinta na mesa. Ba, mi ta kere esei mester mester sosode por ta esei ta un un punto ku nos por por hasi, pero mi ta kere ku en bes di bai bringa ku ku Hulanda mester bai sinta na mesa kiko ta e kosnan ku nos ta bai hasi, kiko ta bai ta tarea di gobièrnu di Hulanda, kiko ta bai ta tarea di gobièrnu di Boneiru, kiko nos ta bai hasi di nos banda, kiko Hulanda ta bai hasi su banda. Anto wak Hulanda tambe no ta bai tin mester di gobièrnu di Boneiru su yudansa. Ke men tantu bala awor ki nan a tuma sierto desishonnan, pero si gobièrnu di Boneiru no duna su Koperashon. koperashon, Kos ta pega. e ta pega tòg. Dus pa mi ta kere awor aki mester pone tur e, ban bisa, ego na un banda un ratu, anto bisa oke, ban traha pa e suidadanonan, pa e habitantenan di Boneiru i esnan foral di Lagun, pa sòru pa nos resolvé e problema aki pa nan. Anto esei ta entre otro. Sinta ku habitantenan pa sa kiko ta e issuesnan. Mi a komand'é BC a sinta ku nan kaba, mi ta kere nan ta na altura di e situashon di di lokual nan ku ta biba. Dus mi ta kere mester kuminsá na inventarisá esaki. Inventaris'é, pone pone den den inventaris'é ban bisa ègt den priba papel, bo sa ku bo tin bo bo onderbouwing tambe p'e. Pone kuminsá wak si eigentlik tur es fondonan ku nos a pone aki, kuminsá skrap den fondonan leuk ku nos a hasi, nos a manda, nos a pone dos miyon pa akseso, dos miyon pa bibliotek, dos miyon pa pa reorganisá PG, pero mi no no ta mira sèn pa e situashon aki. Entonces kuminsá na bai. Eilandsraad bek, anto bisa nos ke bai hasi un par di kambio den den presupuesto. Pero bo sa bo ta menshon Dus esei ta un di e puntonan awor aki tambe ku nos ta nos ta bai wak kon nos ta bai hasi algun kambionan sperando ku nos ta haña koperashon, pero nos ke bai hasi algun kambionan di pasobra a pone yen di di fondonan anochi pa hopi kos ku ke bai hasi, a pone fondo pa bai un biro na Hulanda etcetera, pero tin kosnan urgente ku mester atende kuné entonces esaki ta un di nan. Anto esei ta lokual ku nos lo ke awor aki pa. Sinta na mesa, sinta na mesa ku Hulanda, deliberá, yega na solushon. Pero komo esnan ta hasié konkreto? Un karta? Un Ba, di nos banda, nos ta bai kuminsá promé ku un serie di pregunta pa nos komprondé tambe di parti di BC kiko nan intenshon ta. BC ta esun ku ta ku ta inzet awor, aanzet awor aki. Dus nan tin ku bisa nos, oke, kiko nan ta bai nan ta bai hasi. Ora nan bisa nos esei, nos por bisa nos ta bai tuma siguiente pasonan aserka. P'esei mi a skucha e red di prensa pa sperando ku lo bai tin mas, pero no a bini. Dus nos lo bai hasi preguntanan, ku a base di pregunta ei nos por bisa esaki ta lokual ku ta bira nos siguiente stap. Bo tin bo tin famia mèsla den bo den bo famia? Mi tin. Nos tin amigu. Si, nos tin amigu, karpinter, Oke, bai yega tende ku e bieunan a bisa si bo mira sker den bo muraya, wak ku si bo fundeshi Ta bon ainda? Sí, sí. Bo yega tende? Sí, sí, sí. Bon. Nan usa tak for mi ta usa mi mi ta usa mi experiencia. Sí. Bo ta mirando mas area ku por bini tak verwaarlozing? Bon, e ta e di dos ta BBT. BBT ta kiko ta BBT? BBT ta e kompania di ku dado momento gobierno di Hulanda a lanta Door di e fallecement di Bopec, di OTB tambe. Di OTB tambe cu tabata tin dado momento, cu tabata tin hopi inseguridad tocante di e levering, dus e trecemento di di brandstof pa Boneiru, dus Combustibel. combustibel. Esey a bira e issue, a bira un issue grandi. Dado momento a lanta BBT eori pa atende cune. BBT a haya e tarea awor aki pa traha tanki pa. Por abastece e pa tin combustibel. si, pa almacena, pa tin Exacto. pa garantisa cu tin Cu tin petroleo y tur soort di na cos. Bonaire. Si, exacto, pa bo por pa uno pa Conto Global, pero tambe pa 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 Avionnan. avionnan cu ta cu tin cu baha kinanan. Dus tur eseinan ta ta nan tarea pa haci. Awor kico ta pa bira discusion? Nos a firma un acuerdo cu Hulanda na binti 21 cu nos ta bai e trayecto hunto, nos ta bai cana un trayecto hunto riba esaki, caminda nan ta pone fondonan pa hacié, dus e koke ta kosta sigur ta bai kosta den nan a duna nos un lastu berekening ku mi ta tin ta di kuenta di 22 miyon lo mester invertí. Gobierno di Boneiru no tin e sèn ei, dus nos mester di koperashon di Hulanda pa hacié. Nos a yega na un akuerdo, un un bestuursakkoord hunto ku nan pa hasi esaki. Awor e besi nobo drenta nan a bisa ku nan no ta rekonosé e desishon aki. Un un desishon firmá dor di gezaghebber, dor di dos ota tres minister di diferente ministerio a firm'é, pero nan no ta rekonosé e desishon aki pasobra mi sa pa ki rason eigenlijk nan a duna, e ta pone tambe den den e rapòrt di ILT. Anto ki ta pasa? Dor di no tuma desishon, e situashon ta keda dren ansi. Awor, den e rapòrt di ILT, nan ta duna BC tambe, a duna BC te ku un di ougùstus binti 24 pa tuma desishon. Dus, esei a pasa kaba. A pasa kaba, si. Pa tuma desishon riba e koki. Awor. Desishon no a kai, dus nan a keda want'é, nan a bisa nan ta rekonosé, dus e kos a keda hang. Ki bo ta mira BBT a kuminsá hasi? Nan a kuminsá hasi aanbesteding kaba. Dus BBT gewoon dal bai numa, hasi un aanbesteding awor aki, bisa kua kompania por hasi e trabou aki, esaki ta e plan, anto ultimo ke nan a saka un kos. Amo komprendé ku si pa promé di bisa ta kòrda ki fecha, binti binti seis, e tankenan no tei. Binti binti seis. Tur lus, tende bon ke mi ta bisa, tur lus ta paga ta bo Sí. Sí, dus nan a disidí gewoon tambe, bo ta mira nan kaba, nan a tuma nan desishon kaba. Esaki ta siguiente, siguiente kaso di Lagun ta esaki. Ta nan ta gewoon tuma desishon over, nan ta bai hasié gewoon ku BC ke òf BC no ke, nan ta bai hasié. Esei mi a mira e manera ku nan ta bai aki. Oké, e trobe MPB tin un ròl. Bo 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 ta por nada sinta ei den pa pa dòrna bo buket, nan ta bisa bo. Ki ora ta yama un reunion i ta kuminsá diskutí, i ta pleita, i ta diskutí, i ta debatí riba esaki? Wak, esaki tambe ku awor aki ku ku nos a mira e situashon ki eskalá i bira loke kel a bira aki, nos a mira tambe, pasobra bisa bo bèrdat nos no ta sa ku e Waarschuwingnan pa cu bezi tabata asina asina pisa. Nos un aña ban bisa un carta bisando cu e situacion kita ta ta tan grave. Entonces awo cu e decision a cay cu tabata toch un sorpresa pa nos, pasobra bo ta mira bo ta mira e e no asumi responsabilidad etcetera pero bo no ta verwagt cu e ta yega asina leu. Dus ora el a kai asina el a kai best wel ban bisa ègt komo un sorpresa pa nos. Ora nos a bai sinta wak e tur e situashon i nos a analisá hasi nos onderzoek i nos ta mira ki ki ta pasa ku BBT tambe. Dus awoki nos ta bisa e situashon ki nos no por laga yega asina leu dus nos ta bai manda karta promé riba Silibon ku ta ku ta urgente, pero tambe riba riba esaki haciendo pregunta kico ta bay ta bay haci. Sí, pasobra si bo san tin señalnan, un por laga e baka hoka te ora ta bay Sí, sí, sí. E nan nos por verwacht. Pregunta di nos banda, sí. Tin mas cos cu bo ta sinti cu cu tin tak verwaarloosd. Mi ta duna bo un ehempel pa, pasobra mi tin klaar djaweps tambe lo mi puntra hopi straight to the forward. Den bosan temporada a kibra un retonda. Bo ta mal traha, ta ken su ta ken su su responsabilidad politico ta James Kroon, pasobra e tabata politico cu ta encarga cu RNO. Entretanto e retonda no ta drecha. Ki ora mi ta drecha mi retorno? Ami si mester mi retorno como como usador di trafico. Ta berdad, si ta James hacié y si ta Joe a horta cen cu e nan cera, pero ami si ke core Bo ke usa bo retorno. Ta ken mi tin cu bisa pa drecha retorno? Esey tambe ta e gobierno actual wak. Tin hopi cos mas. E gobierno. Exacto. No bay cu ta e actual, e gobierno. Si. E instituto ey. Mester haci algo. Ta e mester haci su trabou. Si. Sí, i no ta mak uit ku ta ken ta ta sintá. Wak, loke, loke bo ta mira ta keda pasa ta, ta, ah no, pasobra ta tal hende a bin ke idea, nos ta, nos ta want'é, nos ta sigui kuné. Mesun kos ta konta pa e ambaskhol bieu tambe. Awor bo ta mira ku gobièrnu ta bai hür di e edifisio. Ken ta responsabel pa publike gebouwen? Esei ta kai awor aki, si mi no ta hera ta Angelica, diputado Angelica. No, no, mi ta bai pa mi persona. Gobierno, BOG. No, gobierno, gobierno. Ke men si, ke men si ami pasa, bo den ta pasa gra. Sí. Bay sinta tende bosan papia, si a discuti of no. Anto un di bosan grita poco duro, e panchi los dal mi den mi cabe. Ta gobierno su, su falta. So, su, su aansprakelijk, sí. Ta su gobierno ta responsabel. Nan ta con, nan ta consciente di esey? Mi no ta si nan ta consciente di esey. Mi por bisa bo, mi no ta mira cu nan ta consciente, no ta parce mi. Pasobra un di e otronan ta, ta e sigur e ambas school. Wak, bo sa ki mi, ki mi no ta comprende anochi cu bo ta bisa bo no tin cen, pero tin diesun miyon cu a bin for Hulanda di vrije uitkering extra. Bo a bira cu e diesun miyon y bo a partia den geen otro cos, behalve e cosnan cu ta necesario pa e pueblo aki. Bo no a hinke den e centro di servicio e cu loke falta. Awor, es mas, tin dos miyon riba ke men gewoon kla kaba cu cu ta cu nos a laga enanan cu ta gewoon kla kaba cu bo por sigui gewoon ke trabou. Ke men e trabou por por sigui pero ta gewoon wante pasobra ta un otro gobierno a a cuminsa cune. Ok. Ta bo ya web Clark tambe lo mester duna su su parti di dje. Nos tin oyente alia. Oyente bo ta alia. Bon tardi nochi, bon tardi Enison. Julius Clareno. Bon tardi. Awe mi tin mi amigo Enison, mi ta haci pregunta y mi ta kere cu ora Clark tambe bin mi lo haci pregunta. Nos ta haci mesun go. Hentero di bo kurason Hennyson. Bo tin Boneiru na pechu mi kontentu kon bo a bin un par di bia di saka kosnan ku ta hopi importante pa e pueblo. I mi ta kere ku esei ta trabou di oposishon tambe. Bo tin ku fight di bo kurason bo ta willing pa yuda e gobièrnu òf yuda Boneiru bisa ku bo ta kontribuí awor ku nan ta den gobierno of bo tin e rencor cu hey nan a tuma gobierno y wak nan. No, e ta Siguiente pregunta? Ok. Nan a tumba bo, dus bo ta paga nan bek. E ta un bon pregunta. No, wak, mi mi no tin mi no tin niun rencor pa pa cu nan. Mi ta bisa bo mi ta bisa bo eerlijk, loke si mi ta bisa bo eerlijk di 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 curason, loke cu Cyril a haci mi no ta mi no ta contento cu esey si ta el a el a haci algo un traicion pa esey ta mas personal, sigur cu cu nos cu cu palabracion nunca bisando cu ey bo tin mi tin tal y tal cos ta pasando of mi ta mi no ta contento etcetera niun indicacion. I bo tuma un desishon asina pisá ku tin asina tantu konsekuensha pa Boneiru ku awor aki nos ta mir'é. Esei si mi ta bisa bo bèrdat, mi no ta sigur ègt ta ta Bo no sinta mi ta apresiá loke was seria. loke el a hasi. Esei, pero Nunka pa bo pa ke nunka bo gobièrnu sa aki. nunka bo sa andos su papia ku otro? Despues Mas? esei no, m'a purba, m'a intentá, pero e Si, no a duna. si Clark yama bo bisa mi ta saka Cyril i kaba deuda. Wak, mi ta mi a sinta na mesa tambe ku Angelica pa kontestá Julie su pregunta. M'a sinta na mesa ku Angelica tambe. Angelica a yama mi un bia, tambe bisa mi, Ey, mi ke bo opinion riba sierto kosnan ku bosan tabata bezig kuné. M'a dun'é tambe. Nos a sinta papia masha abrí, masha bon ku otro e dia ei. Dus si nan mester pidi mi, no tin niun problema ètòl ku ku Clark, ku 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 Nina, ku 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 Angelica, pasobra wak e esei ta e wega tambe, wega polítiko. Ke men nos mester sa tambe. Ta wega polítiko e ta, anto bo tin ku bo tin ku hunga e wega. Antes mi no ta tuma nan at all na malo y mi tin niun rencor at all pa pa cu locual cu pasa. Loke mi ta bisa ta mi ke mira con e cos ta sucediendo. P'esey mi ta e kirana tambe, mi ta e pa mustra mustra riba e cosnan cu no ta bayendo bon, pero tambe pa pidi nan, motiva nan pa ban cuminsa move riba e cosnan cu ta biba. Ma E deci cosnan bo cu puntra cu bo. pueblo ta ta bisa ki fo, laga nos haci algo cu nan. Si Clark yama bo bisa bo bin traha MPB cu nos, mi ta saca Cirilo afo. E no ta, bo sa, no, Bo ta pag'é bek, bo ta bisa No, no, mi ta bisa, wak, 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 mi, no, mi, mi ta, no, mi ta bisa bo honesto bek tambe, wak. Un kos ku mi, mi a siña den e ultimo periodo aki tambe, mi a bisa mi mes tambe, bo no, pa bo goberná i goberná bon, no, bo mester di, bo mester tin e kos di goberná nèt nèt anto ku kada hende keda un wega di, ah no, si bo hasi kiko mi ta trek e stekker, etcetera, e wega nei, bo no por goberná asina, bo no por goberná, e ku pa bo goberná hasi un diferensha pa bo Lugar di berdad, bo mester traha un grupo di hende cu ta di berdad traha cu curason pa e pueblo. Esey nos ta haci, no pasobra mi ke un posicion, mi ke sen, mi ke kico, no. Anto esey pa mi, mi mester wak bon, echt mi ta bisa bo honesto nochi, pa cualke gobierno pa mester forma atrobe, pa mi esey ta un di e cosnan cu mi ta wak awor aki sigur pa haci y pa haci trabou haci bon. Mi ta haci e pregunta no pa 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 hende sa ki karakter bo tin Oyente bo ta lia. Aha, bon tardi Nochi. Nochi lo ta bon no pa un biaha for once and for all Nochi por ta bin ku e ripitishon di kuater di yüni ku e hefe di finansa a bin ku e jaarrekening di dos bintitres, 2023, bin splika den raad pasobra jammer genoeg hopi hende no ta volg reunionnan. Ki ta su Anto ora base? bo mira e jaarrekening di dos binti 2023, anto bo volg tambe despues kiko mester a hasi, ki ta e aanbevelingennan di e ex hefe di Finanzas, anto e ora ei por fin e kwartje lo kai dikon i dikon no tin sen, dikon a move ku sierto sennan i sierto sennan ku ta bai tin beschikbaar ki dia den e presupuesto di 2024. Lo bai usa nan pa tur e proyectonan cu tin para y panera nos ta bisa gobernacion ta continuacion y con lo sigui cu proyectonan cu tabata para riba lista pa sigui haci. Danki. Danki. Kiko ta e e Lisandra dos Sí, tres biaha sí, ta bisa esei. sí. Ki kiko a pasa ku bini bini ki kiko tabata robes segun e aparentemente ku ta tin sèn presupuestá ku no ta tei. Bon no, enta enta asina wak loke Loke nos mester tin pa pa hende nan por komprondé, bo tin bo plan di invershon. Bo esei ta esei ta lokual bo ta trata aki. Bo plan di invershon ta tantu miyon ku nos lo bai invertí den den nos kayanan vooral tabata e un di e puntonan prinsipal. Nos a pone, awor dado momento nos tabata sa tambe ku. Dor ku bo ta bai invertí asina tantu fo'i bo mesun presupuesto, bo ta bo likides, kuantu sèn bo tin di bèrdat den bo kaha, ta bai baha. Nos a sa así tambe. Pero nos a bisa nos ta bai hasié pasobra nos tin bijzondere uitkeringen ku ta ku ta drenta struktural, nos tin vrije uitkering tambe ku ta drenta struktural, nos tin vrije uitkering ku nos tabata sa kaba ku lo bai subi dor di e onderzoek di IDVS ku a tuma lugá. Dus nos tabata sa kaba Ku nos ta bai tin mas entradanan, dus nos por invertí di e forma ku nos ta invertí. Awor, dado momento si nan a disidí ku nan ke bai wanta riba e kos. Pero nan a disidí. Sí. E ta bisa e finansia bisa bo sa hasi kalkulashon robes. E mesun hefe di finansias tabata den tempu di nos. Dus un ta un kambio di hefe di finansias ta tin. E mesun hefe di finansias ku a traha nos presupuesto a traha e presupuesto di ku Lisandra ta referí na dje tambe. Pero e hefe di finansias no ta di akuerdo ku bo sa? Ke lo bin No, bis'é. e a bin ku plan. E hefe di finansas e a bin ku plan di invershon. Anto despues e ta bisa e nobo, bo sa hasi robes. Pero mi ta kere, mi ta kere nan no ta komprondé e e situashon. Wak, atrobe. Pa mi ta, pa mi ta asina pensá den. P'esei, laga mi bobe, bobe Mi ke mester wak. e hefe finansias. E ta ei? E hefe finansias a bai Aruba. Na, na. E busk'é, te, te, te Tu, tu skucha dos, herde. ti dos a, tu dos a bai. Ti un a bai Aruba e otro a kita fo'i trabou dor di e gobièrnu aki. Pero esei tambe ta otro punto. Si. Si bo wak ku bo tin sèn pa invertí, nos a sòru tambe pa invertí e sènnan aki i loke bo mester a nan mester a hasi ta sòru pa kobra sènnan ku mester a kobra ku ta riba kaya pasobra esei tambe a a laga hopi di deseá tabata sènnan di motorrijtuigenbelasting ku nan a laga riba kaya aña aki, erfpacht etcetera ku nan no a sigui kobra mas ku a pone ku bo likides a baha rápidamente. Pero dikon ta nan un ta belasting ta kobra? Pero gobierno tin cu tin cu haci e prome stap, anto despues belasting ta ta atende. E ta trae aanslag Sí, Ah, sí, oké, sí. oké, oké. Y dado momento nan a cuminsa bisa tambe cu nan ta bay tuma E tuma belasting compromiso. over. Sí, exacto. Dus. Oké. Oyente bo ta liña. Bon tardi nochi, bon tardi. Dal bai. Henny Bon tardi. Bon Betty. Dal bai. Dal Betty. Wak. Ki yama? Lisandra tin rason. Bo sa dikon? Na Mi no mi tin sa ke un tin rason ainda. Mi ta bai yama e financia bia den. Mi ke mi ke un pregunta, mi ke un pregunta, si no mi no ta sali afó. Bo ke un pregunta, mi ta bai bisa bo algu. Dal bai. Tempu ku Wedervoort, Dutchly Wedervoort tabata traha na 2022, CFT a reklamá mester bini kambio. Paso te ainda mi tin e video. Te ainda mi tin e video. Anto e cambionan no a pasa pasobra Dudley Wedervoort cu PCN a bay cuney a bisa den e forma cu nos a traha ta e forma cu no modernisa. Nos a buta middelen, no cue tur bay cune, anto e cos a keda. Pero e pregunta ta, scucha bon, bosa no ta papia di CRM Linkrapport? No, ami no ta interesá den CRM Lakor. Ami no ta kere den CRM Lakor. Ami no ta kere. No, paso, dikon mi no ta kere, Betty? Bo mes ta e persona ku a bisa ku e señora Alsa a wòrdu usá pa traha un rapòrt na fabor. Mi no ta kere den rapòrt ei. Mi ta kere den loke nos, nos gobièrnu tabata ke ku BAM. Tempu ku a lanta BAM tabata ke pa kita polítika for di Mishi ku Selibon ku Telbo. Tur gobierno, tur gobierno a mal usa e kompania. Esun djawo tambe ta mal us'é. Ok, pa bo, pa bo komprondé mi, mi ke bisa bo bon kla awo, pasobra bo ta bo, bo ta bo referí na un rapòrt ku pa mi no tin niun balor. CRM no tin niun balor. E raport tin balor pasobra lo costa placa publico. Ya, placa di di hende cu ta de Anto nan loco. cu e a cala alsa cu esunnan cu nombre ta Ata Selibon, ata Selibon, ata Selibon. No ti tende asunto di Selibon aki. Cuenta anual nan. Pasobra nos ta bini cu un besluit. Pero e cuenta anual ta tur gobierno, Betty. Un no tin ni un gobierno cu no a faya cu esey. Tur gobierno a faya cu ne. Anto awor nos no ke cuenta anual Pero mi amor, mi, bo tende mi amor, tende mi amor, for di 94 binti awor aki 30 aña largo, tur gobierno a faya. P'esei nos ta den situacion. Nos por a keda bisa ta cua gobierno. Lo. Nos tin cu modernis'é cuenta anual, no nos tin ta pa wak cuantu cen e compania priva Ay, ta mi ta genera. tene, mi ta tene, ye ta bisa tur esena. Awor nos ta papia, nos ta papia 500.000, Lisandra na Ma mes un cu nan dushi. debe, Sto Kroos Kroosje tambe la un cu nan debe. Ma mi Nos amor, tin, gobierno pero tambe nos ta papia no di ta 500 mira. mil. Gobierno tampoco ta tin cuenta anual. Nos no ta mira cuenta anual. Ke men di tur hende na Boneiru no paga belasting paso compania privanan no mester entrega cuenta Ta anual. berdad, Bertie. Bertie no ta esey. Gobiernonan tampoco nunca ta tin cuenta anual calcula. Ki bo ki bo ta papia? Niun gobierno un ta tin cuenta anual drechi. Pero nos a sigui goberná tòg? Te ku nos gobierno. Cosa ata nan a buta financia en toezicht es a CFT ta. Awor nos ta buta CFT, CFT a controla gobierno, anto gobierno di maki controla cuenta anual di Selibon. Claro di maki controla. Nochi mi por reacciona riba dje ora. Laga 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 Edison conta. No, Benny, mi ta bai tene trece bo den un programa pa mi claria bo, pasobra bo ta bo ta bezig cu un cos cu no ta corecto. Niun gobierno cu no a ci conoce no ta tin cuenta anual. Kebe no tira falta riba nada. It is what it is. Nos pais a wordo mal goberna, mi tambe ta parti di dje si bo ke yam'e, anto awor nos mester dreche. Nos no por keda keda den binti aña bieu no. Nos no por warda binti aña nobo. Si nos warda binti aña nobo, Hulandes ta tuma nos over. Si bo ke keda den e liña ei di keda bisa ta James, ta Nochi, ta Ramoncito, ta esun, ta esun awor, ta esun mihó, ni Angelica, ni ni Nina, ni Clark, ni nan tres huntu no por drecha Boneiru ku Boneiru a bai malu kuarenta, sinkuenta aña. Mi ke pa bo komprondé esei. Nos mester kambia nos manera di tuma nan, bisa ban drecha Boneiru, djawo bai dilanti. Si nos no ta keda kla no. Ke remi, Boneiru bira asina kompliká ku bo no ta keda kla ke konan di piki pieu ei. E no ta bai no. Ni Dirty Wedervoort, ki ki mi tin di aber ku Dirty Wedervoort ku a bai ku PCN? Dikon e keda kida anto? Di e ta Partido Democrat, dikon e keda den financiën? Dan a kore bai. Ki nos tin ku hasi? Tira tira falta riba dje? No, tòg. El a bai pasobra kisas e no ta sintié na kas tòg. Punto. Si, bisa kontestá Bertie. Wak, pa pa kontestá wak. Si nos keda wak, manera bo ta bisa nochi, si nos keda wak bisa ku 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 E no tin seno, no tin cuenta anual etc. Como e razon dicon nos no por haci, nos no por yuda un organisacion cu nos sa wak. Si bo ta, nos nos ta papiando di un tarea cu ta un tarea cu bo no tin mester no, bo bo bisa ainda, pero Selibon ta e unico compania cu tin cu ta piki sushi na Boneiru, cu ta cu tin un landfill etc. Ke men si nos bisa mes no, nos bisa ok nos no bay yuda nan, nos bay pone stem pasobra nan tin cuenta anual, ta ken a worde perhudica al final? Ta nos mes akinan tòg? Ta nos tur aki pasobra nos nan ta pasa piki nos sushi na den siman. Nos no tin kaminda pa pa benta sushi afó al final pasobra no e kompania no t'ei òf el a bai fayit, anto kiko nos a benefisiá di dje? Kiko nos a krese kuné? Anto nos por bo mira esei tambe no. Un otro kos ku m'a mira tambe den e periodo últimonan aki no, tin bia nos a papia malu so di Silibon, mi ta kere tin par di bon kos tambe ku nos no ta realisá nos mes na dje pasobra m'a bai Kòrsou ku Aruba, m'a papia ku mi hendenan tambe di diferente hende ta konta mi tambe no kon na Aruba tin bia nan ta bisa mi bo sa bo tin suerte ku nan pasa tuma bo bo sushi e siman òf dos pa dos tres siman por ta nan ta ni pasa serka bo mes den kaya pasobra asina e situashon ta organisá einan anto einan bo tin un kompania privá ku si ta hasié ta kobra bo un tiki mas pero e ta hasié mas organisá dus ta Kosnan ku nos tin ku tene kuenta kuné, ku tin kosnan ku sí ta bon akinanan, ku nos no mester benta un manda, pa e situashon no bira mas pió manera otro otro kamindanan. Des No, ta no, pone mi ku ta nos komprendé. realisá tambe. Mi ta komprendé. Mi, mi ta, mi, mi, mi no tin niun problema pa identifiká unda e problema ta. Sí. Pero e, wak, e echo por ehèmpel ku RV a tuma e desishon aki. Sí. John Soliana Huntu ku Tersu BC, huntu ku Traelastraat, por bula riba kai abou, e hòmber a usa un un outoridat ke ke e tin, el a us'é. Kiko nos trabou ta? Keda bai bringa atrobe bis'é ku su ku su kos ta robes? M'a tende John Soliana papia, m'a tende RV papia. Ta dos hende ku ta papia nèt 100% kontra e otro. Pasobra John ta bisa nos hasi tur kos bon. RV ta bisa nan hasi tur kos robes. Sí. O kon kon nos ta soluciona? Kon kon nos ta soluciona? Sí, sí. Manera e shon ku ta skibi e seis, toch? Den suela. Depende unda ta pará ta nuebe. Loke mi ke mi amiga Betty tende, nos a yega ku nos hende ku ta sinta pafó, nos no tin ningun sentido pa nos husga nan paden. Loke nos mester husga otro ta ban purba hala e forsanan mara pa Boneiru. E jefrouw ku a bisa mi awe, ta un boneriano ku a biba bintidos aña. El a yora den e AVW. Mi di, Dikon? E di, Pasobra tur hende a wak vergunning di Selibon, nan a wak ku ta kima sushi si òf no, nan a wak ku ta dera sushi si òf no, pero un kos nan a lubida, mi yu, mi yu su salú. El a kuminsá basha. Sara Winklaar ta skucha mi, Ewald Abdul ta, Ewald ta tei. Sara Winklaar si ta skucha mi, por testiguá. El a kuminsá basha awa. Mucha yòn boneriano ka studia ta bisa, Ki ora nan ta wak e boneriano? Ki ora ta wak e boneriano ku ta sufriendo? Ta wak sifra, ta wak Guus van Eerde. Mi amigu Guus van Eerde pa koe avion òf raket e bula bai for Boneiru. So, a mi di nada na dje. Ki ora ta wak e boneriano ku ta sufriendo? Esei ta e. E boneriano ku su kaya. M'a bai Rincon awe. Mi tin 47 aña bibá na Boneiru. M'a puntra Tini mi kasá, ta koe loko mi ta papia òf ta hende kens mi kabes no ta bon. Si tur aña a asfaltá 50 meter di kaminda. Bon asfaltá. Henter kaya Rincon, Boneiru, Rincon lo tabata asfaltá awe? Despues 47 aña? No, bo ta warda tur e ta kibrá kompleto, anto ta bisa no tin, anto ta bisa hulano duna mi sèn. No, e ta bai no. Nos no ta funshoná asina. Osea, e henter situashon aki nochi bo ta mira ta dor di desishonnan polítiko, dor di nos mes semper bringa otro egonan ku ta ku ta resaltá, ta pone ku al final e hendenan ku ta wòrdu perhudiká ta e pueblo. E pueblo ta wòrdu perhudiká pasobra nos ta pone òf otronan ta pone. Otro interesnan prome ku esan di. Mi ke sere asina aki, anto mi ta spera ke ta bai. Djaweps mi tin Clark. Dia Clark a sinta el a invita bo sinta den su kantor. Prome bia. E prome bia. Si. Esei a duna mi e e e e e speransa ke generashon nobo lo no mira e koló politiko stret, nan lo a mira trabou di kada un, konosementu di kada un, anto e koló politiko lo keda, natural esei bo por evita. Si. Ban purba. Si bo tambe por, ami ta bai. Si bo bisa bo tambe skribi bo seta un karta. Trese nan huntu. Purba. Laga nan nenga. Trese nan huntu bisa bo hasi esfuerso. Anto ora bo muri bo ta bisa tene bo a purba. E logra. Shona, mañan nos lo tin analisis di politica di Aruba. Nos lo tin Anselmo Pontilius y Ben Marapin lo duna nos informacion con nan ta mira henter e politica su desaroyo aya na Aruba. Y djaweps nos tin Clara Cabral. E tin wak trece tur loke su banda ta. Betty, bo yu nos ta trece djaweps. Te mañan cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.